وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه الكرام المنتجبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى قيام يوم الدين وسلم اللهم عليهم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول تبارك وتعالى: ليس البر. E nokkeeli goo, en janngin woɓɓe goo, ليس البر. On anndi oo ɗoo birra on ko ismu laysa. Ismu laysa non ko honno masirte? Ka nahwiyanko alaa ga. Ismu laysa ko honno masirte? Turam. لماذا ليس البر؟ Fii honɗun birra on waɗanaa poccal? On anndi, hino woodi ka khabaru atti mubtada'u, no woodi ka mubtada'u atti khabaru, no woodi ka tawata khabaru on wona hakkunde ismu mubtada'u on e khabaru makko on, khabaru lombo hakkunde ɗon. Jooni no joomiraaɓe gannde ɓen, ka masugol Qur'aana, woɓɓe wi'i, "ليس البر، ليس البر." Ɓe waɗi birru on ismu laysa. Woɓɓe waɗi ليس البر, comme no woniri ɗoo ni. Ɓe waɗi on ɗon khabaru on. Tuwallu on wona ismu on. Ma tawonti fukku tun waɓutu. Tawi tun woni waɓutu alaa ma e fuutaade, haray ko a julɗo. Ɗun ɗon ɓuri jiccude e faamuuji yimɓe buy. Qur'aana no hollude en wonaa ɗun ɗon tun. Juulugol ngol no ɗaɓɓaa ka diina moƴƴa. Kono juulugol ngol no wa'i wa maafe. Maafe on ko weli woo, ko so heɓii ka maafe, so heɓii ka maafe. Yaani julde nden no mari muqaddimaaji. No mari, honno wi'irten ɗun e Pulal? Muqaddima, wi'eten ardiiɗi ka. Yaani no woodi ko duwaa adoreede taw si fuɗɗii e juulugol. No woodi ko duwaa adoreede si fuɗɗii e juulugol. Si en dartii non hay siira on, hara yaw ka siira, nder taariika Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, en taway duuɓi 13 hiɓe Makka, julde yamiraaka taw publiquement yo waɗe. Kamɓe non hari ɓe juulayno. Ɓay tawi daa'iman kamɓe ɗun ko dewal, kamɓe ko dewal ngal woni ngurndan ɗan. Kono wi'ude farilla julde nden arii e jamaa on, hari ɗun waɗaali e nder ɗin. Hari ɗin ɗon fow ko muqaddimaaji julde nden, yaani ko ko adii julde nden taw, no neɗɗo on duwaa waade non. Non fala yetaden, ليس البر أن تولوا وجوهكم. Dewal ngal wonaali tun ko wi'etee birra ka luga, yaani ko yaññugol moƴƴere, ko tawsi'atul ihsaan, bi maana bazlul ihsaan, saakugol moƴƴere wi'etee birra, so yehi ka luga. Istilaahu on ƴetti ɗun, waɗi ɗun moƴƴagol e Allah. On anndi luga e istilaah no mari différence ji ɗiɗi. Qur'aanaare nden ko nde ari, nde tawa Arabu no wowleede. Jooni non Qur'aana tawa e Arabu ɓen no wowla ɗun ɗoo, no wi'a ɗun téléphone. Hara ko non ɓe wowi woodi wi'ude téléphone, kamɓe ka haala maɓɓe, kamɓe Arabu ɓen. Kono hara ngol konngol no mari maanaa ko téléphone waɗata ka haala maɓɓe. Qur'aana kadi ara wi'a ɗun ɗoo téléphone. No ɓeya wowliri non. Kono hara Qur'aana kañun kan no faandi ko on téléphone golta ko, naa ko ɓeyɗa faandi ko. Exemple, Qur'aanaare tawi Arabu ɓen no wi'a aaya. Ɗun non ko ko anndanoo e ɗemngal Arabu aaya. Ko ɗun kamɓe faandinoo e aaya, ko maande, ko maandingol goɗɗun. Wano ka men Fuuta, si ɓe tindinde ma e laawol, hara ko yahugol e buruure, jooni laawol ngol no mari ɓerte gele. Annduɗo on si hikkike yeeso maa, an mo anndaa on, o heloya e baafe, o liɓa e ka ɗate gele ɗen woni ɗun, o liɓa e laawol ngol, ngol a duwaa ka rewoyde ngol. Ɓen no ɓe wari, ɓe liɓa ɗon baafe kecce ɗen. So a hewti a yi'i ɗen baafe kecce ɗon, ɗun ɗoo wonanii ma maande, naa ngal ɗoo duwaa jokkude. Ɗun woni aaya. Si wonaa ɗun kadi, wano feu rouge on ka Carrefour. Fii kala enen ɗun alaa ɗoo. Ka ɗun woni ton, si a ari a tawi no huɓɓi rouge, an jogiiɗo oto, ko yo a daro. Ko hollu maa ɗon, ko yo a daro. Ɗun ko aaya non. Yimɓe tawi ɗon ɓen feƴƴa. Si a ndaari feu rouge vert jon ley ɗon, a tawi ɓe deesin ɗon neɗɗo mo cilii ni. Holli ko e seppo ɓe feƴƴu. Si yahoy non haa rouge on iwi ka wojji ɗon, futti ka jaune, tongotaako ɗon, hewta ka vert, hono seppooɓe ɓen ko yo daro otooje ɗen yaha. Ɗun ko aaya. Maa si oto al paani wano ka buruure, o yi'ay oto no paani ka, kan wano otooje kembude ɓe paanay ɗoo. Yi'on ɓe heli baape. Hibbi ɗoo wani yeto. Sa oto iwri ka woɗɗi, yi'ay baape ɗen tun annda problème no yeeso. Ɗum ko woni ko aaya. Arabu ko non anndinno aaya. Kono ko aaya ɓe wi'ata. Qur'aana ari kañum kadi gollitiri aaya. Tawi Qur'aana kañum kadi ko gollitiri aaya kon, kono ko anndire Allah. Ko ko anndire Allah. Ɗum waɗi Allah no yewta piiji buy, o inna fi zalika la ayat. Ko maandeeji ka Allah anndora. Ɓay ɗen annduno ko wi'etee maande, jooni mo addani en maande fii no anndiren reweteeɗo men on. Wi'etee istilah on non. Jooni non gannde ɗen fow, ko waɗi janngoowo, naa defte janngata, ko fannu. Ɓuri tampinde joomiraaɓe duɗe buy, goɗɗo waɗa ɗo duɗal duuɓi 30 no jokki duɗal. Jannga defte 20, 30. So jonnoyaama ko wonaa ɗen ɗon, o waawataa ɗe janngude. Parce que ko deftere jannginaa fannu. Fannu, so a janngii fannu on gooto, so a janngii ɗo fannu gooto, kala ko fottuɗaa e defte yaaruɗe on parti ɗon, a janngay tun, fannu janngetee. Jooni non, on fannu kadi mo bee no mari luga, no mari istilah. So a ƴettii non luga, wano exemple fiqhu, kalima fiqhu, so en ndaari on wi'ugol as-salaat, Qur'aana tawi jul Arabu ɓe no wowla fii salaatu. Qur'aana taw Arabu no wi'a as-salaatu. Kono kamɓe kon ɓe nata salaatu ko yurmondiral. Ko yurmondiral. Jooni non, Qur'aana kadi gollitiri salaatu on, waɗi mo du'a, yani ko a fewtu Allah, noddaa mo fii yo yaafo ma. Ɗum waɗi salaatu on no waɗi qualité. Salaatu si iwri e Allah, maa salaatu si iwri e malaika, maa salaatu si iwri e bani Adama, ɗi fow. Ko ɗum Qur'aana no wi'a Nelaaɗo on, yo, "Wa salli alayhim, fa inna salawatuka alayhim sakanun lahum." Salaatu rasuli on e me'en ko feere. E salaatu me'en enen lir rasuli ko feere. E salaatullahi on ko feere. E salaatul malaikati, salaatul malaika ko istighfar. Si malaika juuli e ma, anndu ko toranagol makko yaafuye, kanji ko ɗum woni salaatu on. Si iwri e Allah, ko yurmeende. Si iwri e men, ko du'a. Kono fof ko salaatu wiyetee. Ɗum ko mustalahaatuuji mum ɗi senindiri. Na? Si iwri e Nelaaɗo ari e men, ko comme si iwri e malaika, ko istighfar. Ko fii Allah ittan en. Voilà, si Nelaaɗo waɗani en tun, si waɗani en salaatu, yani ɓe waɗani en du'a, ko montugol bakkaatu waɗa yurmeende. Sen dartino Nelaaɗo on, ka ɓe woni ɗon, sen ari e on parti ɗon, Nelaaɗo on kamɓe kadi ɓe senndu dow malaikaaji ɗin. Bien sûr, Allah neli Jibril yo addu Qur'aana e Nelaaɗo. Kono ko comme ko goɗɗo nelata, wano jooni Alpha Condé immina ministre jo haa e Macky Sall. Est-ce que faami? Ko mawɗo on immini neleteeɗo on e mawɗo tosoko on. Yani si Allah potti gare ko Nelaaɗo on mawɗo on. Est-ce que faami yewtere nden? Ko ɗum waɗi si Qur'aana no yeeti e nder gaa, wondema ko Allah tigi longini Nelaaɗo Qur'aana. Ko fii en anndu Jibril woni waasita, kono jannde, ganndal ngal ko e Allah woni iwde. Allah daali, "Wa innaka latulaqqal Qur'an min ladun hakimin alim." Ko Jibril woni on. "Wa innaka latulaqqa." Yani ɗa longineede. Ko Allah woni addude. "Al Qur'an min ladun hakimin alim. Huwa allazi nazzalahu fi qalbik." Ko ko nelata goɗɗo naɓu nde deftere ɗo wallinanaami ɗa. Ko non muraadu woni. Si naa ɓe gootum. Hay so ndaari ka Isra wal Mi'raj, Jibril yawno haa e nokku tawi wata feƴƴude. O inni, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Mo ɓe amen no mari haa ka haɗata. Ko Nelaaɗo feƴƴuno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Wonande wontirɓe gaa ɓen, enen ko masriki fewta. Wonande wonɓe yeeso Makka ton ɓen, ɓe fewta maghribi. Wonaa ɗum ɗoo tun non woni dewal ngal. E kaari ko dewo, fii mo juula tun. Dewal ngal gastaa e ɓaawo julde nden. Kono naa kayre tun woni dewal ngal. Walakinnal birra, premier taw muqaddima julde nden. Yani ko duwaɗa accude taw waɗugol fii hewta ka julde. Man amana billahi ko wiyetee julɗo on, premier position ko gomɗinɗo Allah. Ko ɗum waɗi Abdurrahman al Akhdari, defte tun kun no fanɗi ka gite men. Kono ka kun fuɗɗori haala kon, sa janngi ɗo defte million, a wata yeddude ɗum. A tawi ko ɗum Qur'an nabi. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Qur'an kadi wi ɗo, walakinnal birra man amana. Na iman on. Man amana billahi wal yawmil akhir. Imanu ko aala. Imanu ko ruuhu. Imanu ko ruuhu. Ruuhu mo Allah waɗata e goɗɗo. Yulqi ruuhu min amrihi ala man yasha. Ka. Ko ruuhu. Wa dhalika arsalna ruuhana. Men, yani ko ruuhu. Ko ruuhu e iman ko ruuhu. Si tabitii e maa tun ko ruuhu iwruɗo e Allah. Ko waɗi. So gayni feŋa ɗum haray ko ɗum woni arbu maa on ndaara ñande Badri. Ɓay yaata arata, Nelaaɗo ko sahaaba en ko yaltiri na piiro ɓe fokkiti. Ko yawgol fotta e Abu Sufyaana. Hetta ko o jogii kon. Jawdi wonaa yaaneede. Makka yalti, intervenir ko defanda Abu Sufyaan. Allah wi'i jooni non, ko fottata e Abu Sufyaan jogiiɗo jawdi ndi. Ko onon ko jogiiɗo arɓe. Directement ɗon Nelaaɗo, ko ɗum Allah wi'i ɓe. Wa shawirhum fil amri ka. Allah wi'i Nelaaɗo diisondire maɓɓe. Nelaaɗo ɗon darni ɓe ɗon, assalamu aleykum. Allah wi'i en fottata ɓe yaltande ɓe. Ko jogiiɓe arme wonɗen e fottude. Ɗum non kadi mankata. Ko hatman, maqdiya. Ñaawaama, waɗaama kaase, woni décret présidentiel. Laamu har, alaa kadi ka dogire. Diisi sahaabaaɓe ɓen, huɓɓere Abubakar. Ko ɗum wiɗa. Ɓe fokkitan ɗon ɓen, fokkitan ɗen ɓen laawike. Woɓɓe non no yalta yehi. Ɓen non non ko arme jogi. Bukaari filli, o wi'i, Sayyidina Bakri yewti, o moƴƴini yewtere makko nden, kono Nelaaɗo tekki. O yewti, o moƴƴini yewtere nden, kono Nelaaɗo tekki. Ɓe lanndi Sayyidina Umar, o yewti, o moƴƴini yewtere makko nden, kono Nelaaɗo tekki. En faami? Si tawi yewtere nden moƴƴi, Nelaaɗo tikkay. Ansaariyankooɓe wi'i Nelaaɗo, a sikkay ko menen faalaɗaa? Sahaabaajo tedduɗo Abu Ayyub al-Ansari. O wi'i, a sikkay, mi sikki tun ko menen faalaɗaa ni e lanndagol. Woni jooni, ɓe faalaama lanndeede quoi. Nelaaɗo maaki, naam, ihi. Ɓe wi'i, menen men wi'antaama ko Bani Israila wi'annoo Muusaa kon, "Idhhab anta wa rabbuka faqatila." An e joom maa yahay haɓon geɗal. Menen meɗen jogii armu maɓɓe on. Armu amen on. Ko iman on woni armu amen on. Sa wi'i yo men juuwu baharu ƴiiƴam, men juuway. Yeeso Nelaaɗo ngon henti, maaki, alhamdulillah. Ɗum yiɗi nande. Faami? Imaanu on ko joga. Dewal ngal ko ngal tiiɗi o, ko ngal tiiɗi si imaanu alaa ton, zéro. Naam, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Gomɗina Allah, gomɗina darngal. Ɗum waɗi usulu diin, ka duɗe ɗen ɗiɗi ɗo no lurri. Ka madrasatu ahlul bayti e ka madrasatu ahlus sunna. Hiɓe yeddondiri ko wiyetee kon usulu diini. Wiyetee arkanul islam. O faami, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Ko gomɗinɗo Allah, gomɗinɗo darngal, gomɗingol darngal min usuli diin. A waawataa wonde julɗo muk, a hoolaaki a immintinte lannditeɗaa. Kala ko waɗɗaa kon, sen darti jon arkanul islam wi'e shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wi'e iqamati salat, ita'i zakat, sawmu ramadan, hijjul bayt. Ka. Ɗiɗo fow ɗi marsataa hara a maraa al imanu bil ma'ad. A gomɗinaa darngal, ɗiɗo fow ko ɗi horon wonata. Sa a juuli iqamati salat, kaari fukkataa waɗude, kono on anndaa maayay. Yani, kono woni ko anndaa maayay. Sa ñawli mo accata. Sa haldi o hunnata. So luɓike mo artirta. Ko ɗon o anndaa o maayay. Si goɗɗo waɗii mo, wattay mo ɓuri ko waɗi mo kon. Ko ɗon o anndaa o maayay. Julde makko neeɓay walere. A waɗay ita'i zakat, jakka ma on mankata, kono la tu'minu bi yawmil qiyamah. Jakka ma on heɓi walere. Sawmu Ramadana, a fukkataa hoorugol suumayee. Kono a hoolaaki darngal. Yani kala problème yanɗo ma accata ko, a maraa an ko calculira inna ene de min kadi ko mi lannditoyteeɗo ɗum. A hajju ma on hitaande fof a yahay. Ko waɗi al imanu, ko waɗi Allah no waɗi usulu diine de sahi mo ɓangini ɗe ka Bagara ɗo. Wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ka dow to ko sorko Furqan to o watti wal yawmil akhir. Timmi ɗum joyi, timmi. Ɗiɗo fof ittantake e 100 francs. Ɗe ittantake e 100 francs. Usulu diin ko wiyetee kon, usulu diin o ittantake e mbuuɗu. Si en ndaari jooni ita'i zakat, tugaale ɗen ko ɗe jowi. Goɗɗo no wuura ɗo wamma ya reɓaali ko itta jakka. Ngal ɗon ara an a awa non, a iraano ngal ɗon, parce que ko tuganay marɗa. Goɗɗo no wuura ɗo haa maaya hari hajjoyaali, ɓay ɗum ɗon ko jawdi lanndi. Kono iimaani, gomɗingol ga, wiyetee tawhiid, wootinɗingol, ɗum ko ɓernde, mbuuɗu alaa ɗon ga. Adlu, ko wiyetee adlu kon, nunɗal. Est-ce que ɗee golle diina fof no waawi marsude hara nunɗal tawaaka? Al adlu, no waawi wonde. Annubuwa, gomɗingol annabaaɓe ɓen, tawhiidi goo ko ɗum waɗi. E Ibliisa no jogii bonnere wootere, ko nden jonni mo ngika tawi mo yo mari goo. Sinaa ɗum mo, imo reconnaître tawhiidi, arkanu tati, tugal tati tawhiidi, imo reconnaître ɗe. Imo reconnaître rububiyya Allah on. Imo reconnaître nubuwa on, annabaaɓe ɓen. Imo reconnaître darngal ngal. Il faut Qur'an no woni. Ko problème goto fottu ɗum tampini mo. So en darti noon toon ɗo, en tawi bani Adama on no bonnude ɓuri kon on problème mo Ibliisa bonni. Isjudu li Adama, fasajadu illa Ibliisa aba. Jooni noon, isjudu lillahi. As-subh, wal zuhur, wal asri, wal maghrib, wal isha'i. Tawa alaa waɗde ɗum. Ibliisa kañum ko sujuudu gooto fii goɗɗo. Ko ɗi nambar. An non waɗutu joyi. Ibliisa jokkuno goɗɗo bimbi. O juulaali subaka, o juulaali fanaa, o juulaali alansara, o juulaali futuro. Ibliisa inni, so a naatoyi aljanna, mi naatoyaali. Hara Allah waɗi ngaygu. Parce que ko waɗɗaa kon mi waɗaali ɗum. Sujuudu gooto min mi sadi sujuude mi jogii problème. An non gila bimbi, waɗutu joyi, ko a sujuudaali hay gooto. Naam. Allah daali, "Wal yawmil aakhiri", o gomɗina darngal, o fellita ko maayoowo, immintine, lanndite. "Wal malaa'ika", o hooloo malaa'ikaaji ɗin hiɗi woodi, hiɗi jokki mo. "Wa inna alaykum la haafiziina, kiraaman kaatibiina, ya'lamuuna maa taf'aluuna." O hooloo malaa'ikaaji ɗin. "Wal kitaabi", o hooloo deftere nden. Limaada jaa bi kalimati mufrad? Al kitaabi. Lima lam yaqul wal kutub? Kaa ko wootere jippinaa? So Qur'aana wiyanta en ahlul kitaabi. Kitaabu ko mufradu kaa ko jam'u? Ko mufradu kaa. Honno jam'u kitaabu, honno wiyata? Kutub. Limaada lam yaqul ahlul kutub? Parce que hunaka Tawrata wal Injil wal Zabur e goɗɗum goo e goɗɗum goo. Naam. Bismillah, an kadi a jaabike. Hiɗon anndi so wi'i alkitaabu addi mufradu ko faandiiɗo jinsu on. So a faalaama wowlude ko ɗuuɗi, huunde ɗuuɗunde, hara ko konngol gootol wowlata, tawa a ƴetti fof addu jinsu on. Noone on quoi. Al jins, so a faandike jins, na waawi wi'ude kitaabu, hara ko faandaa ko defte ɗen fof. Enen kadi ɗen waɗa ɗum. Yaha Madina, acce haa juldeere nden mbaɗoo ɗoo. Yaha Madina, tawa kara han feƴƴirta yimɓe ɓen ka. Arta ka suudu inna Allah holli lan aaden hannde. Allah holli lan aaden. Ko aaden wiɗa ka, aaden ko yimɓe buy. Jinsu on goɗɗo wi adduɗa. Parce que ɓe fof ko ɓe aaden. Ɗum maa ɗum yaha ɗoo e wuro, inna Allah holli lan nagge. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Place ji no ga. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Maɓɓe yo seenoro ɗoo. Ɗum local place. Ceerno ɗum. Ardu ɗoo. Maɓɓe ngarda ɗoo. O faami ko o faandi ko jinsu on. Jinsu. Si innaama, inna no, awa a yaha Amérique arta inna Allah holli lan étage. Étage ko gooto wowluɗaa ɗon ka, kono est-ce que étage gooto wowluɗaa? Jins, ko ɗum woni alkitaabu, so faandi kitaabu, maana, ko noone on addi. Yani wal kitaab, o gomɗina defte ɗen ɗe fow, jippinaa ɗen as-samawiyya. Ko ka laysal birru fuɗɗaa hannde ka Bagara. Wan nabiyyiina, o gomɗina annabaaɓe ɓen. O gomɗina annabaaɓe ɓen. O gomɗina wondema pellet kala nuluɓe fof maɓɓe ko ɓe goonguɓe, annabaaɓe ɓen fof. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Ka, ɗum Qur'aana wi. So gayni non ɗum ɗoo, wa aatal maala ala hubbihi. O okkitira jawdi hara kadi ko ndi o yiɗi. Naya nda jolkun maa kun ɗo fuɗɗike fukaade inna koto. Ndaare so waawi wallitorde kun ɗo. Ka jooni fayda fof andirinama kun. Ko ala hubbihi, ko garan mbuuɓuru ndu huɓɓa ka watteede ndu holɓooji ɗin. Jonna koto ma ɓorno on non yalta. Ko ala hubbihi, hara ko ko yiɗɗa kon. Jonna ɗum hombo? Zawil qurba. Na ya ƴettuɗo kadi jonde ya wonɗo haa ɗo e Hamdallahi fii ya heɓu innde moƴƴere. Koto ma no ka suudu alaa goɗɗum. Ma bappa ma. Ko zawil qurba. Ɓadondiraaɓe ɓen ka enɗan taho. Ko ɓen Qur'aana wiyata qurba. Ko ɓuri kon so Qur'aana wi qurba, Anndu ko ɓadondiraaɓe enɗan ɓen taho, naa kawte ɗen, ɓen kawte ɗen ko so o inni jaaru. Anndi no woodi ka wolde fof. Al jaaru jil qurba, zaali jil qurba, hara ko on kawtal, ko on siɓɓe kadi. Jooni non, zawil qurba, jonnaa ɓadondiraaɓe maɓɓe, yani ɓe hawtuɗaa ɓe, tawata sa ɓe tampi, haray ko an tampi. Ɓen attoɗaa jonnude. Wal yataama, hikka ɗon alyatiimaaɓe, ɓadondiraaɓe maa ɓen, si ɓe mari, si ɓe maraa kawtal ngal, naa ɗoo yaa diwin tampuɓe ɓen ɗoo, naɓanaa too hettiiɓe, maa tampuɓe goo accaa ɓee ɗoo. Pullo Fuuta wi'i alaa ko diwi mboddi waɗi mboddi. Wal masaakiin, jonnon kadi miskinɓe ɓen. Miskiino, nokku Qur'aana wi'i, "Innama sadaqatu lil fuqaraa wal masaakiin." Mal farqu baynal faqiir wal miskiin? Kono ɓay hewtaali aaya on, en jara lanndaade hannde. Kono hannde o yettike en ko wiyetee miskiin. Miskiin. Yani miskiin, ko wiyetee sakana. Sakana. Heƴi yaskunu. On anndi Qur'aana no yeeti mo piiji ɗiɗi ko ka fowtoɗen. Jemma on, ko ka fowtoɗen. Suddiiɗo ma on, ko ka fowtoɗaa. Khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Ko ɗum waɗi si tawi hannde ɓeyngu ma, sa hara ka yaasi fowtoɗaa, sa naati ka suudu ko yiite tun, ko yaacutu mo na ɓeyngu ma. Qur'aana, aray na on Qur'aana wolan ma fii. Qur'aana wolan ma fii mo, sa hewti ka suudu, sonjaaji ɗi heɓuɗaa ñallal ngal fof, kanko ñippanay ma ɗum. Litaskunu ilayha. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Ko ɗum woni ɓeyngu ma. Kono si ko adawatan wa bagda won ton, haray waynondire na ɓeyngu ma. Masakin, jam'u miskin. Qur'aana no heewi ko addanta en miskin. On anndi miskin no tampi ɓuri faqir. Faqir, mari ko ñaama hannde. Hatonjinɗo. Hoyte faqir, ko hatonjinɗo, mo hatonjini. Honɗum Allah wi? Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ko onon mari haaju e Allah. Faqir. Annabi Muusa wi, "Rabbi, inni lima anzalta ilayya min khairin." Faqir. Kala moƴƴere ko addanɗaa lan ɗoo, miɗo hatonjini. O wiyetee faqir, ko hatonjinɗo. Amma miskin, kadi sakana alayhi ta'abu wal faqr. Baasal ngal hoɗiino e makko, woni sakana. Miskin, ko ɗum so en leyto, aw miskinan za matraba. Miskiino jom fungitande. Anndi ko hattiniri tampere ka. Na modi karde fungiti ton ɗo. Ay. Kala tampere nde waɗi. Al miskin. Ko ɗum waɗi, ko kala ko bonnere nde bonnuɗaa Allah, si ɗo waɗande ma sanction, o inna si, aw it'amun sittina miskinan. Ka fugara an. Miskin. Faqir e miskin no serti. Jooni non ɓee ɗoo ɗiɗo kala, lanndataake muudo. Hara ko ka binndi ga rewɗen goy. Hara ko ka Qur'aana ɗoo rewɗen. Ɗum waɗi, nde ñanden ɗoo ko sawmur rasul ɓe waɗi ka radio. So korka Nelaaɗo kan. Bil kitabi wa sunnati rasuli sahiha. Hara na sunnatil mubtada. Hara ko sunna Nelaaɗo sahiha. Mo Qur'aana jaɓi on. Ƴetta Qur'aana on e naɓa ɗon korka kan a yalto. Goɗɗo no dimmbinni a Ceerno, mi sikkaano hooreede, ɗum no hooreede dey. Kono mi sikki ko addu, mi addi ɗo ko fof ko annduɗon. Ɓe ko sa addi ɗo kesu, ko woni a waɗi bone ka. Qur'aana Allah Nelaaɗo yettoke nde arno ko nde hoɗere. Ɓe maaki nde wonoyay ko nde hoɗere. Ni Qur'aana ko koɗo. Nde maraaka, alaa kadi gollireede sinaa ɗum ɗoo ni, tummbondire jannge ɓe jokke haaju. Parce que taasir alaa e waɗde. Taasir alaa e waɗde, alaa e battinde. En anndaa ittiri bayaana million ɗi ko no waɗde e battal ngal. En anndaa émission ji ka radio no waɗta. En anndaa émission ji ka nder juulirɗe. Kono honto? Détournement ji ɗin no continue, no woni, no maa no ɓuri. Heen jeeno ngon no firti faandu, no waɗde ko faala beere. Yani, alaa ka waɗi changement. Ñande o ɓe ɗon gol. O, alaa ka waɗi changement. No yurmi quoi. Parce que no huli haa tawi ɓe fewtoyi kama la ay, kalladi ka jannguɗaa hen kon. Yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. En torike ta Allah waɗi en ɗon. Si Qur'aana sankaali goɗɗo, haray wayi non o ya mumunte. La yasma'u illa du'aan wa nidaa. Ɗum haray woni mumunte. Naam, okkon wal masaakiina, wabna sabiil, e feteeɓe ɓen, hay so ko patron. So o rewii ka maa, fewndo ɗon haray ko miskiin, faynaaka makko woni. Sina hara mo yooɓii jawdi makko ndin. Wassaa'iliina, okkon torotooɓe, woɓɓe ton kadi habbaaki haa ɓe jonne. Ko maa ɓe toro, ɓen kadi ko en jonnuɓe. Wa fir riqaabi, faalaaɓe hettagol ɓen iwa e maccangaaku. Qur'aana no nodda en, yen iwu e wi'ugol ko min jeyi kaari, maa ko kaari jeyi lan. Qur'aana nodda en e ɗum. Parce que kayre ko nde wi'i ma kala bonnere nde bonnuɗaa, o inna fakko ragaba. Rinɗi goɗɗo, yani ko Qur'aana faalaa ko e fow rinɗu. Mo kala wona indépendant, libre, rewa Allah normal. Na wi'ugol lanti kaari, manto menen ko menen jeyi runde kaari rew. Sa darti aaya on, goonga Imaamu Saadiqo e maaki fakko ragaba. Yani ko wiyetee fakko e lokal arabu ko firtugol ko haɓɓi. Na ya firtindiroyta ko ya taƴu. Ko ya tappu ko haɓɓi ko iwa. Jooni non ɓe wi'i firtu daande nden. Imaamu Saadiqu maaki, wonaa non ya sikku ko daande mo wi'uɗaa aɗa jeyi on, ngo Allah wi'i ya firtu, ko daande maa nden an. An wi'uɗo no jeyi on. Parce que sa wi'i lan jeyi kaari, anndi hara a falii ɗum ɗon ka daande maa, lan jeyi oo ɗoo. Allah wi'i no jeyi ma, an kadi a wi'i jeyi kaari. Ñande janngo Allah wi'a mo kala addu ko jeyi kon, mo kala yo noddu ko jeyi kon. Hein? Donc, anndi haray goɗɗum no ka daande maa, enen kadi ɗen wowla no inna huunde kaari ɗoo ko e daande maa woni. Est-ce que haray no haɓɓi ka daande? Bi maana ko hoore maa woni awa. Ɓe maaki ko daande maa nden an tigi duwaɗaa firtude. An wi'uɗo no jeyi on. E weltorɗo wi'eede no jeyaa on, ko kaari en jeyi men. Woto jaɓu ɗum. Imam Ali maaki, "La takun abdan li ghayrik." Ko jaɓu wonde maccuɗo goɗɗo goo, wawɗo no waaɗa. Yaɗo Bilal al Habasi. Nde ɓe sotti mo e juuɗe heeferaaɓe ɓen, ko maccuɗo maɓɓe ɗum, kamɓe heefere ɓen. Nde ɓe sotti mo, Nelaaɗo en sotti mo, hewtugol maɓɓe, hewtugol Bilal e juuɗe maɓɓe, ɓe kurkuno mo. Ɓe liibiri mo ɗon, en ngoni gootum. Wa laka ma lana, ko woodani men woo no woodan ma. Wa alayka ma alayna, ko fawi men woo no fawi ma. Ɗon ni. No wiide kaari ko runde amen, jogito ɗum ɗo, rona ronta ɗum, rona ronta ɗum. So darti, on taway ngun jaggu lunndinoongu Qur'aana waɗanoongu, Qur'aana no ewninoo goɗɗum. Nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin. Qur'aana wowlino ko neeɓi. Allah daali toujours min ko mi yiɗi ko moƴƴagol e lo'inaaɓe ɓen. Mi watta ɓe hooreeɓe, mi watta ɓe kamɓe ronunooɓe ko ɓeeɗa jogii kon. Honto fewndi ɗen? Menen ɗon kamɓe to si tawi to goɗɗo maccuɗo, a tanaa ɗum. Ka sous-préfet ko kamɓe, préfet ko kamɓe, colonel ka l'armée ko kamɓe. Hein? Kadi Nelaaɗo maaki, "Khayru nnaasi anfa'uhum linnaasi." Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ko ɓurɗo nafude woo. Jooni non, si ko lesugol, ɓen na ko maccuɓe ɓen. Si ko tafugol, ɓen na ko maccuɓe ɓen. Si ko moƴƴingol paya, ɓen na ko maccuɓe ɓen. Si ko jangugol, ɓen na ko maccuɓe. Si ko hay alluwal ngal jangirta ngal, ko kamɓe lesata ngal. Donc, Nelaaɗo non maaki ɓuri moƴƴude ko ɓurɗo nafa o. An ko non nafa maa kan? Yawgol haa waɗa hoore maa zéro plus zéro. Hein? Sabu jaɓa ɗum. Si goɗɗo wi'i ma no jeyi ma, yo jonne dalil no jeyiri ma. Sadaare kay dalil no e mum, yeru feere yi hettoɗaa. Ko ɗum woni ngal ɗon. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah daali sa waɗi muqaddima on ɗo honɗum? Imanu billah, wal yawmil akhir, wal malaika, wal kitabi, wan nabiyyina, ita'il mali ala hubbi, zawil qurba, wal yatama, wal masakin, wa ibnis sabil, was sa'ilin. Muqaddima 11. Si ɗiɗo non feƴƴi, wa aqama salat. O ñinna non julde nden. Ko ni wonno e nder de. Ñinna non julde nden. Wa ata zakat. O itta jakka on. Ɓe darti ko feƴƴi kon. A taway wakkilo ɗen tun rewal dewal Allah ngal, ɓay Allah wi yeebata golle moƴƴinde on, kono tawi no yurmi. Si tawi diina kan sansanooma, tawi Anas bun Malik no wuuri. Bukaari fillike, Muslimu fillike. Anas bun Maliki yawno ka suudu mum sokkiti woni e fesugol. Anas bun Maliki gardaynooɗo Nelaaɗo on. Na dey wiide ko woɗɗuɗo, ko kanko gardaynoo Nelaaɗo, ko Haarisu Rasuul o wiyetee. Gardaynooɗo Nelaaɗo on, Nelaaɗo feƴƴini woni seeɗa, o naati ka suudu makko, o mbite ono wullude. Wullu na gite makko ɗen ɓuuti. Goɗɗo no wi'ee Zuhariyu, o ari o konki o banke. Ko ɗum may wullinde. Anas wi'i hatta mi wulla. Ko mi anndunoo fewndo Nelaaɗo kon fow, ko heddii woo ko julde nden. Nden kadi, sana'atum fiha ma sana'atum. On waɗi e mayre ko waɗɗon ton kon. Alam tasna'u fiha. Nokku goo inni, alam taf'alu fiha ma fa'altum. O waɗa ton ko waɗɗon ton kon. Julde nden o inni luttunoo. Tawi Anas non jooni, Nelaaɗo no feƴƴini, même pas duuɓi jelu. O wuuri kanko. So hewtii fewndo ɗoo, en yii no diina kan jogora, a tawa no hawni, haray ko a annditi ɓaawo on, a sattirtaa. Kono ɓe wakkilo ɗen ɓe Allah waɗi Qur'aana ɗen yimɓe hisi, kayre nde wallay e ƴettende kallal. Naam, o wi'i, si ɗum ɗum feƴƴi, wa aqama salata, o ñinna non julde nden, wa ata zakata, o itta jakka on, Jakkaaji no ɗuuɗi façon. Ɓanndu maa ndun ittante jakka. Hakkille maa kin ittante jakka. Doole maa ɗen ittante jakka. Ganndal maa ngal ittante jakka. Jawdi maa ndin ittante jakka. Ɗum ɗoo fof ka ɓen mari jakka. Watteɗaa non kadi, wal muufuuna bi ahdihim, hunnooɓe ahdi ɓen, iza aahadu, si ɓe ahodaama. Seydina Aliya maaki, hunnu ahdi hay si ko an e warɗo annabaajo, warɗo annabaajo. Hara ko an e warɗo annabaajo ahodi goɗɗum, ka firtu. Kadi firtugol ahdi moƴƴa. Ko hakkilde awa, ahdi duwaaka firteede. Ko wandi ko ɗum jonni Annabi Ismaila garaade ko Allah daali kon sadiqal wa'd. Ka suuratu Maryam. Innahu kaana sadiqal wa'd. Allah jonni ɗum Ismaila. O haaldi ɗum e goɗɗo fottugol nokku goo, o habbi mo hitaande. Hitaande. Ñande o weeti, o ara o jooɗo, o jooɗo haa o annda nde leere ɗoo, hannde kadi goɗɗo waawataa ɗoo yaa waalo yo ɓerɗum. Jannga ɗo tawa hakkille hitaande so yaade. O wiiri mo sadiqal wa'd. On to wonde. Naam, iza ahadu. Wa sabiriin. E muññotooɓe ɓen. As-sabiriina ko muññotooɓe ɓen. Fil ba'saa'i. Ba'saa'i ko tampereeji baasal ittere. Sifa non, sonja annde, ko wi'etee ba'sa. O watti ɗon, wa hiinal ba's, kana ɗon. Wa darra. Darra woni ñabbeeli, anngal cellal. Muññora anngal cellal, muññora baasal. Wa hiinal ba's, e tuma nde tawi yahaama ka hare, on kadi muññora dogaaji. Si yahaama ka hare, hara dogaaka. On kadi ko muñal goo. Allah daali, ulaa'ika, waaɓe nii ɓen, allazina sadaqu, ko ɓee ɗoo wi'i kañum, ko ɓee jogii goonga wonndema no julde. Ferno. Ɗum ɗoo ko ko wonɗen e sonkude, a tawii juuɗe, mi fontii juuɗe, a basike, mi basaaki, a wi'i aamiina, mi wi'aali, a salminii nde wootere, mi salminii nde ɗiɗi. Ɗum ɗoo fof Qur'aana wowli ɗum. Safe piyo ko wonɗen sonkude koy, no wa'ani Qur'aana, wano paykoy tosokoy koy dogata ka ley naange ɗoo no fija. E wonande mokko ba annduɗo ko fewndi, ɗum haray mo konti ɗum ko golle. Ɓe ndaari julde nde Qur'aana yeeti en juulooɓe jaɓanteeɓe ɓe, ɓay ko guruppaaji joyi Qur'aana wolani en juulooɓe, o wi'i ɓee ɗoo fof ko guruppu gooto on julde mum jaɓetee. Ƴiya nayiiji fof ko juulay kono julde mum jaɓataake. O wolal ton fii julde. Sakko na ko sa tami juuɗe maa, sa fonti juuɗe, julde maa jaɓaama. Ɗum ɗoo fof ko moƴƴinaa ɗum ko ɗum wiyetee habaa'ilul khida'i, yani ko ɓoggi janfa. Ko seppiree goɗɗo itta mo e haqiiqa, o hucca e niwre. Na ɗum ɗoo fof duwaaka sonkinde en. Hein? Ma wi'ugol mawluudu, jibinande Nelaaɗo, duwaaka ittineede. Donc, woɓɓe no wi'i Muhammadu na goonga taw. Na ɓen duwaa wo fewtiteede. Woɓɓe no wi'i taw on na goonga, on d'abord na annabaajo. Ma, on na woɗo goonga. Ko ɓen ɗon duwaa fewtiteede, kaa ko wonɗo wi'ude ko jibinaa kon no hitti. Ɗiɗoy ko alaa important, Qur'aana yeetike en, ulaa'ika allazina sadaqu. Ko ɓee ɗoo woni goonguɓe ɓen. Hein? Wa ulaa'ika humul muttaquun. Ɓe wiyetee muttaqin. Ko muttaqiina non Allah wi'i naata aljanna. Aljanna on, nuurisuhaa min ibaadina man kaana taqiyya. Ko muttaqin. Donc, ko ɓee ɗoo woni ɗum. Ɗoo ya ndaar non ɗoo, e honto ɗoo tawaɗaa, ka a tawaaka ɗoo. Allah daali, "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla." Allah daali, "Mi farli e mooɗon yottondirgol ngol ka warngo, ka waraaɓe, ka waraaɓe." Yottondirgol ngol ka waraaɓe. Sen ndaari ɗoo jooni hannde goɗɗo waraama ɗoo. Tefaama anndaama warɗo on o wartaama. Janngo goɗɗo waraama da, warɗo on wartaama. Har naa innugol naɓee mo ɗoo kaso, gendarmerie, police, goɗɗo gara. Tellement Qur'aana hayka. Yimɓe nanngodira ɗo, ɓe no manka sariya. Ɓe naɓan ka sariya, no yaay ka sariya. Yahun ton ka innde Allah woltaake. Woko tawon sariya o. Qur'aana no wi'i Nelaaɗo, "Innaka ala shari'a." No sariya on ɗo. Eh? No yurmi moƴƴa. Hino farlaama e mooɗon yottondirgol ngol. Nokku goo o wi'i en, "Inna lakum fil qisasi la hayat." Hiɗon mari ngurndan ka yottondirgol. Oya wari tun wartaama, oya wari tun wartaama, Allah wi'i luttuɓe wuuray. Qur'aana wi'i ɗum. Ɓay non naa non woniri, na ñande nanay ka goɗɗo wara. Ɓay alaa ka yottondireede. Al hurru bil hurri. Si dimo waraama, ko dimo remplacirte. Yani, si ko ɗum ɗoo, ko dame fiɗi aɗen ni non. Jooni non, si dimo may haa a yollanne. Al hurru bil hurri. Yani, dimo ko dimo yoɓitirte. Wal abdu bil abdi. Jiyaaɗo yoɓitire jiyaaɗo. Wal unsa Bil unsa, suddiiɗo yoɓitire suddiiɗo. Kadi non goɗɗo warii tun, o wartaama. O anndi sariya Allah on, o jaɓataake, o fottataake. Jooni exemple, gorko o warii debbo. Ɓen no warte gorko on ɗon. Ɗum waɗaano Koosa ɗo. Gorko wari ɗon debbo direct, jamaa on wari mo ɗon direct, ɓe ni timmi. Si ko Qur'aana arda, haray timmaali. Timmaali, ɓay koy Allah kañum, inil hukmu illa lillah. Ka, ɓay ndaaru no ñaawiri non. Yimɓe njowo addano ka Sayyidina Umar. Njowo worɓe. Hiɓe jini debbo gooto. Njowo ɓe adda. Mo kala lannda reconnaisse, yii, jini mo. Ɓe ñaawi ɗon waɗugol ɓe, ina wi'e rajimagol ɓe, ɓe fof. Kamɓe fof ɓe rajimeede ɗon, ɓe marno programme, si kala ko ɓe waɗata, ɓe noddindira e kamɓe hooreeɓe sahaaba ɓe fof. Tawi Sayyidina Ali e yewti, Sayyidina Ali lanndii ko honno woni ɗi, tawi ɓe fokkintinaama. Na tigi tigi on, ɓee no jini debbo gooto. Yewtaama non haa tawaama, ɓe fof ɓe jinii mo. Jooni non ɓay ko bonnere, yani bonnere wootere ɓe waɗi, ko sariya gooto ɓe waɗetee. Sayyidina Ali e maaki o, na sariya gooto ɓe waɗetee. Sayyidina Umar sigi maaki, mi nanno Nelaaɗo no maaka, aqdana Ali. Ɓurɓe wawde ñaawoore ko Ali. Abal Hasan. Ñaawi fii ɓe. Imam Ali maaki, oo ɗoo ko wareteeɗo. Arana rajimagol. Oo ɗoo ko rajimeteeɗo. Oo ɗoo ko waɗeteeɗo hidd. Hara ko kaamil. Oo ɗoo ko waɗeteeɗo nisful hidd. Oo ɗoo ko accitteeɗo. Sayyidina Umar tigi maaki, Abal Hasan, o kay, kono ɗum woni. Ɓe maaki, oo ɗoo ko zimmiyankeejo. Himo anndi ɗum ɗoo ko sariya, yani ko wonduɗo e julɓe ɓen, kono alaa e gollitirde diina kan. Kono mo anndi woɗaaji diina kan fof. O teeke parce que o jini debbo julɗo. On ɗon en alaa rajimagol mo, ko wareteeɗo simple. Parce que ko i'tidaa o waɗi. Ko jaggitu diina kan. Ɓe wi'i oo ɗoo ko julɗo, resuɗo. Debbo mo jini on, ko resaaɗo, ko rajimeteeɗo. Ɓe wi'i oo ɗoo ko gorko mo resaali. O jini o debbo ɗo, kanko gorko mo resaali, ko hiddu o waɗetee. Oɗon 100. Ɓe wi'i oo ɗoo ko abdun mamlukun, ko maccuɗo jeyaaɗo ni, o rimɗinaaka taw. O ko feccere hiddu wattee. O ko dimo feccere, ko dimo wattee, ko ɓeydi poɗo 50 wattee. Ɓe wi'i oo ɗoo ko mo anndaa tere Lislaam, few meeɗaa nande innde mum hannde, kadi o anndaa ɗum. Oo ɗoo ko raɗeteeɗo yaltini e leydi ndi, yo yaw. Jooni non, e tippude ɗi hukumuuji ɗoo, ko ɗoo yayten ka fiqhu. Al hurru bil hurri. Si dimo warii, yani si dimo waraama, ko dimo yoɓitirtee. Si tawii non ko maccuɗo wari dimo. Si ko maccuɗo wari dimo. En nanngoya dimo goo mo wara oya, wara on ɗon. Ɗoo ko seeɗa ɗen, seeɗa ɗen yaade e Qur'aana. Si en lanndinoke jooni ɗoo question ko yowiti e ganndal français ngal, programme ji maɓɓe, en heɓani ɗoo, mi gasa en ɗan ɗoo jowo jeego jaabiiɓe en ka. Ka en heɓata. Université ɓuyno ɗoo ka. So heɓi jooni ɗoo programme masala mum ko yowiti wano e o internet e ko nanndi e sugu mum ɗini ni, en heɓi on question ɗoo, wonno no gasa en ɗoo jowo jeego jaabaniiɓe en ka. Ɗoo kadi en heɓay jaabaniiɗo en. Qur'aana wi'i, "Al hurru bil hurri." Na hadiise de, ita ko wona ko sanadu makko on ko da'iifu maa ko ɗum alaa ton, ko Qur'aana. Dimo on ko dimo yoɓitirtee. Si tawii non maccuɗo warii dimo, maa debbo warii gorko. Al unsa bil unsa. Debbo yoɓitirtee debbo. Si debbo non warii gorko, maa si gorko warii debbo. Jooma fiqihuuje ɗen ko ɗoo ɓe yeddondiri. Fiqihuuje buy wi'i non, non. Haray ɗon yoɓitirte ɗon buy. Ɓen jooni non ka tabiti kon, si en darti oo ɗoo aaya, ɓay dimo on ko dimo yoɓitirte, si tawii non kañum jiyaaɗo warii dimo. Ɗon anndi no ndaareede diya dimo ko jelu. Dimo on, ko diya makko on, yani si dimo waraama e hoore palti. Na tewaare dey, wa man yaqtul mu'minan khata'an, ka Suuratu Nisaa'i. Kono Allah wi'i, wa tahriru raqaba wa diyatun musallamatun ila ahlihi. Ka. Jooni no ndaareede diya on ɗon, diya dimo on ko jelu. Si anndaama exemple, diya dimo on ko 100 millions. Jooni non, maccuɗo on toujours ko feccere ko dimo on kon o ƴettata. Maccuɗo on non warii dimo on. Yimɓe maccuɗo on ɓe noddete. Dimo on, maccuɗo on wartee. Ɓe ndaara feccere, ɓe ndaara diya yer maccuɗo kadi, ɗum woni feccere dimo, diya dimo. Nanda si faamike? Ɓe jonna yimɓe dimo on. Nare ɓe ñaawiri Qur'aan on direct. On faami? Donc, ko non, ɗi ɗiɗi kala non, kono gorko e debbo kadi ko won non, parce que debbo on ko feccere gorko on. Gorko on ko laabi ɗiɗi e debbo on. Allah daali jooni non, négociation alaa ka diplomatie alaa. Hay goo. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Si tawii non musiɗɗo maa yaafanaama wareede nden, yimɓe waraaɗo on inna jooni menen men yaafike wargol aaden mon on. Yaafike wargol ngol, naa ko watten ɗo taximaanijo tappa ɗo goɗɗo o maaya. Anndi to lunndagol Qur'aana ngol, conséquence mun on yaltataake. Ko ɓooyaa gerdeede ɗo. Inna accident arrêtira hikka ko tel commissaire police arrêtiri accident ji. Ko ɗum ɗo waɗi, ko ɗum ɗo fof naa ɗum waɗi, ko ɗum ɗo lurra. Ko ɗum ɗo lunndaa. Si taximaanijo waɗi ɗo goɗɗo tacci o biitike leydi, o hocca taximaan. Si famille waraaɗo wii men muññike ɓen nawa diya on. Jooni non ko gelooɗi 100 woni diya dimo. Gelooɗi 100. Ngelooba woota non ɗo, 1 million heɓataa ɗo ngelooba, hay si ko boobowa, hay si ko jooni mbari ma, 1 million franc Guinée heɓataa ngelooba. Fanndi woo ko fanndi mba ƴettay 2 à 3 millions. Inna jooni en négocier, en fotti waɗanen ɓe ngelooba kala 1 million. Ɗum woni o lanndaama 100 millions. Kanko taximaanijo on lanndaama 100 millions. Allah ko wii ko yo muññana mo honɗum wareede nden. Naa yo muññana mo diya on dey. Ko ɗum waɗi goɗɗum no laakara, Ceerno. Buy juulay ɗo ɗum, ɗum huunde duncanoytaa mo. Parce que ɗa wari yimɓe ɗiɗo tato. Diya ɗum ɗo fof no calcula no waali ka Allah to. Ko Allah to yewnoyde ka darngal la zulma al yawma. Tooñe alaa hannde. Ñaawete fof lanna. Ɗin fureeji non, ɗin wonki jara daro yeeso maa, ko kaari o warnoo mo. Nokkel kaari. Ko ɗum si Allah wii, "Yawma idin yatazakkaru l insanu ma sa'a." Neɗɗo on annditana hoore mum ko golli. Haa reeni kare fuuro on ka waranɗaa mo, non ina kare fuuro on ɗo. O suti fof, ni mi tappirnoo. Jooni non diya jonnanooka. Volontaire no ɓe, "Non, men muññike, Allah waɗi 150 000 saaku maaro heɓike men acci." Ɓen kadi addee darnee, ko Allah e Nelaaɗo yawi ɗon. Allah yeeti non ko ni wi'i ɗon on muññike, kono je wonki kin. Ko wargol ngol ƴiyan ɗon si ɗon waawi muññinaade, kono diya on yoɓete. Ɓen kadi hende lande ko duwa landeede ko. Ɗiɗi kala e nder ɗon. Donc, ɗum haray ko maaɗi jooni no hakkil ko Allah moƴƴi, ko ko makko kon o wi'i muññete. Parce que kanko jeyi wonki kin. Kono ko famille waraaɗo on kon ɗum ɗo e jonni, ko ɗum Allah faalaaka haqqe goɗɗo, o yiɗaa goɗɗo haqqe goɗɗo. Jama on non, ina non ko leydi julɓe. Goɗɗo tappayɗo goɗɗo pan, potte kiikiiɗe bolonda on, aɗa yo tawa. Sino golle lan e lala, mo ɓe no anndi maa ye. Kono ɓe no anndi, o no sifani ma no yaara. Ka no mari ko yaara laakara arna ɗo rewɗa. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Na wurano ni hablillah. Bismillah. Na? Eyo, ko ɗum. Almusalli kala ko juulooɓe goo goy. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Warɗo mara mo en yoɓugol, kay ko ɓe o waree. Si ɓe heɓaaki, ko inna nafsa bin nafsi. In famille on si waawi yoɓude, awa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Si tawi tun a yaafanaama on shay'u ko faandi, wonaa wode ko telen ko wareede nden, haray ko fattiba'un bil ma'ruf. Ko jokkin ɗon kisan ko sariya on anndi kon wondema ko ɗum ɗo haani yaade. Kadi non ɗum wa ada'un ilayhi bi ihsan. Ɗon anndi ɗum, naa kadi innugol ɗo jooni, awa, on yoɓay diya on, men warataa mo kono on yoɓay diya on. Ɓe adda mbuuɗi ɗin haa ɓe gayna ɓe nde men addi. Kono men kadi janngo, meɗen habbi on. Haray jooni e hoore mon, maa e hoore amen. Non, Allah daali ko bi ihsan, ko yo on ardu no moƴƴiri. Se darti kala ko ndaari hay ka dewgal, ko imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ndaari Qur'aana nde yeeti en naccitiren debbo. Ndaara enen ɗum fof ko gila e ɓe heccuɓe en ɗo. Si ɓe maandi honde tuma ngal cergal waɗi, ngal Qur'aana woni ngal. Honde tuma ngal gollira, hara ko yeeso maɓɓe ɓe yii. Allah daali, "Zalika, waɗirgol nii, men yaafo wargol mon ngol, kono ɗum ɗaa itte, takhfifun min rabbikum." Allah tigi ko hoyfinangol ɗon, parce que ko hiwi kiiɗa wonki ki daɗi. Hein? Ko takhfifun min rabbikum wa rahma, e yurmeende. Faman i'tada ba'da zalika. Oui, parce que man duɓe a kambay. Kala jaggituɗo ɓaawo ɗum si ɗum feƴƴi. Hein? Falahu azabun alim. Wa lakum fil qisasi hayatun. Wo yottondirgol ngol ɗon mari ton ngurndan moƴƴa non. Parce que a wari, a wartaama. Anndi, manoto, are ɗo, Ceerno. Ɗo gite mon no henti de. mi anndaa si. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ulil albaabi. Tawi ko onon yo jon haqqille. On anndi ko wiyetee lubbu. Albaabu, lubbu. Goɗɗum no ka nder hoore ga. Ko kon haqqille ɗen mari, ɗum wiyetee lubbu. Ko tuma tawi ɗa mari kun ɗon, sela haqqille. Alla non ko yewtawo ko marɓe haqqille, la'allakum tattaqun. So on gerdini no gasa on rentoto e warugol ngol. La'allakum tattaqun. Si tawi sariya on appliquama ni, on rentoto e warugol ngol. On neeɓay nande ka goɗɗo waraaka. Kono kala sariya ko ƴetta, ndaare Nations Unies, CEDEAO, HCR, gordo garda, ɗum ƴettaama aduna on, zéro aduna on sonji, ɓuri ko sonji ɗum. Parce que hay nokku alaa ka yaara sariya Qur'an. Mi addana on ɗo histoire daɓɓo pot, américain jo, historien jo, mi jogii livre makko on ɗo arabe. Na julɗo ɓe o anndaa e kon no l'islam. Ber ko anndi l'islam kon, ko ko janngata histoire piiji kon. O inni o waɗi recherche e nder duuɓi guluuji jeeɗiɗi. Ko feƴƴi duuɓi guluuji jeeɗiɗi, o waɗi recherche worɓe waɗuɓe golle tawata ko ɓen wiyetee worɓe. Tigi, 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 ko Sénégalais wiyata jaambaar kon. O inni e nder ɗi duuɓi guluuji jeeɗiɗi, ko worɓe 100 o hawri, ɓe tawata sugu ɓen no heɓaaki e nder ɗii ɗoo duuɓi. O inni e nder ɓee ɗoo worɓe 100 kadi, o ɗaɓɓitiri mo kala e maɓɓe golle mun ɗen, no golliri haqqille mun ɗen, e ñeeñal e wakkilaare mun ɗen, o tawi ko wiyeteeɗo Muhammadu bun Abdullahi on ɓuri ɓe fof. Ka Nelaaɗo no ɓuri ɓe fow. Ɓe lanndii mo fii on. Bukta Nasara en. Hiɗa watti Bukta Nasara e nder on histoire ma. Bukta Nasara ko warnooɗo 70 000 Israéliens e nder 24 heures. Bukta Nasara ko Alla wurtunoo ndu bandiiru ɓay Annabi Yahya, Annabi Zakariya waraama. Ko hirsa Bani Israila. Bukta Nasara. Hoyni wano Firawna en, pyramideji makko, porto ronko anndude honno ɗin mannori. Ɓen fof a wolaali innde mum, ko wiɗa o inni, eyi. O inni, e ɗo, Bukta Nasara no wondunoo e Israéliens ɓe marɓe haqqil, annduɓe gere, jogiiɓe aala, o waɗi ɗen golle. O inni Firawna, ko savant ɓe Israël ɓe nanngunoo, ɓe force, ɓe golliri gannde mum ɗin pyramideji. O inni kono Muhammadu, o ar o neeɓaali, 23 ans. O neeɓaali he seeɗa. O tawi yimɓe, tawi ko nayi ɗin ɓuri ɗo, ko ɓay kanji ɗi wolta, yani ko, hay huunde ko ɓe sette kulle muɗum wonde alaa, sinaa ɓay kamɓe ɓe darii darnde goɗɗo. Qur'aana yeeti en fii ɗi. Alla Nelaaɗo tawno ɓe ko fii dalalin mubin. O formi ɓen e nder 23 ans. Ɓen fii maɓɓe waawi yaltitande aduna Allah on fof. Waɗi sonni kanko ɗum. No lenaa julɗo. Sen darti non kon no Nelaaɗo gerdunoo haa ɗum e nder duuɓi 23. Islam on hannde kadi tawi aduna on fof alaa ma nanaali innde Islam on. Premier ko ɓe arti jogaade ko nunɗal. Nunɗal ɓe wannoo hakkunde maɓɓe taw, nunɗal. Si tawi nunɗal ngal ittaaka yeeso ko yimɓe mbiɗo ɓe gayntaa goɗɗum. O wi, "Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mawt in taraka khayran al wasiyatu lil walidayni." Alla kadi waɗi farilla e hoore meɗen, si wonii mayde nanngii goɗɗo, si mo acci moƴƴere, Sayyidina Ali maaki jawdi ndin ko ɗo tun Alla wacci ndi, ko o wi'i ndi ɗo khayran. Sinno o wi'aano ndi khayran, harayno ndi moƴƴa, yimɓe Alla ɓe memataano ndi ɗum. In taraka khayran, ko jawdi ndin o faandi ɗon. Si o acci jawdi, al wasiyatu lil walidayni. Premier position taw yo wasiyano, yo wasiyano neene makko e ben makko. Wal aqrabin, o wasiyano faɗondiraaɓe ɓen. Alla daali bil ma'ruf, kono non ko no sariya on anndiri non kadi naaya wasiyagol no wasiyori woo. Alla daali haqqan alal muttaqin. Waɗirgol nii ngol ko ko wajibi e dow hulooɓe Alla ɓen. Waɗirgol nii ngol. Si wonii kadi ɗo en calculi ɗo buy, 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 ko taweten goɗɗo no feƴƴinde, mi sikka ɗuuɗay ka naneten wasiyee. Nde sa jooni Alla addi nawnaajo goo, yawata wasiyaade fayda. Nawnaajo goo ariino ɓa alano kay gollireede, o addi goɗɗum. Jooni nawnaajo no woodi no wiyee tension, si nde yani e ma a woltaande kadi. Ko tawi ɗum ɗon hettude wasiyata. Kono Alla wi ko ya wasiyo. Faman baddalahu, wonɓe heɗaade ko wasiyetee kon woni wolande. A jooɗike haalaaji kaari wasiyike. Oo ɗoo o wasiyanike ɓiɗɗo makko ɗum ɗo, maa ɓeyngu makko ɗum ɗo, maa neene makko, maa ben makko. Kono hara nan a haalanooka ɗum ɗon. Wa man baddalahu, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, o wattitiino ɓaawo o naniino ya wasiyore, o wattitiri façon goo. Fa innama ismuhu ala alladhina yubaddiluna. Bakkaatu on conséquence ko yanata ko e dow wattituɓe ɓen. Inna Allaha samiun alim. Kadi, O adde kadi yeeso ga, faman khafa min muusin. Parce que wasiyotooɗo on kadi waɗa bonnere nder wasiyee on, tawa ɓe sanse. Jooni non, ɓay o inni mo wattiti, no mari problème. Tawi il faut o répara yeeso ɗo, ina ɗum kala no e wasiyorno ƴetteno. Woɓɓe wasiyoto e ɗum, galle an kaariije no waray ko Binta jeyɗen ɗon. Binta non tawa ko ɓikkoy ɗiɗi fetti mari. Aysata no mari ɓiɓɓe 10. Haray ko lutti kon ɓe sennday. Hara non ɓe yejjitaali ɓiɓɓe Binta ɓen ton kadi ka senndetee ton. Binta non heɓi galle. Allah daali, faman khafa min muusin. Tawi non a hulanii wasiyotooɗo on, janafan, o ɲagol, ƴetta ɗum on fof jonna famille gooto, aw isman fa aslaha baynahum, kanko o moƴƴintini moƴƴa, o naɓiri no Qur'aana wiiri non, fala isma alayhi, ɗon haray Allah alaa. Wii, parce que ko sulusul maali on, nde oɗo aaya jippi, sahaaba en ari tawi Nelaaɗo, wii jooni non, ko wasiyetee kon, ɗa waawi wasiyaade jawdi maa ndi ko, o wayi. Ɗa waawi wasiyaade sulusayni, o wayi. Ɗa waawi wasiyaade sulusu on fof, o wayi, na o fof kadi. Yaani jawdi nde watta pecce tati. Ko feccere tammere nden ko wasiyee ko e nder ɗon, nden ɗon yaltintee. Yo ɓe gande ko wi wurin hay na nde fow. Woɓɓe wi tataɓere nde fow no waawi yaade. Woɓɓe wi non, non, na nde fow duwa yaade. Ko ɗum waɗi si neɗɗo on maayi, ka wonkii kin iwi e ɓanndu ndun, ko wiyetee jawdi ko acci kon, hannde kadi aɗa jeya. Kono no ɓen jeyi. Ko ɗum waɗi problème moolnaaɗo menen hino ka fulawa amen to. Menen so moko ɓa haqiiqaajo maayi hen, acci marɗo keyeeji. Ɗum ko ɓe mooɓondiri, ko ɓe ɗoyo, ɓe yettoma ɓiɓɓe maɓɓe ɗon, duwaaka fesude hannde. Ɗum surtout worɓe ɓe, hey, moodi kaari hannde, na hannde fesoton ɓen mon no maayi. On fese ɓen mon ŋaaron ko. Are ga faamondiren, yeɗɗo men kon no gerte wayndiren e o jama. Ɓe yana e na'i ɗin, ɓe hirsa, ɓe inna ko na'i mayɗo on. Hara non na mayɗo on jeyi hannde kadi. Jawdi alyatiima. Ñalle ñaameede. Naam, o wi'i haray fala isma alayhi, inna Allaha ghafurur rahim. O hikki ɗum, ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Allah tigi no anndi hoore gonngol no satti. O tawi ma o addina en nayi men fuɗɗi. Pullo Fuuta no jikkini wi'ugol nayi an fuɗɗi. Ko ɗum anndirta ara yaaninaama. Allah wi'i, mi farlii korka e mon, no mi farlirnoo e adiiɓe ɓen. Si en anndu nayi men fuɗɗi. Ko woni haray no serti. Parce que wi'eede lewru suumayee ndu, ɗum ɗon ko enen jonna. Ɓeya kañum kam no jonnanoo ko hoora, kono na hewtaano ko ko hooreten ɗon. La'allakum, wonno onon, tattaquuna, on rentoto hulon Allah, gollon no haaniraa gollireede non. Parce que ko piiji ɗiɗi, ko ash-shahwa wa hawa nafsi, tigi tigi hawa nafsi, ko ɗum ɗo ɓurata waawde nanngude bani Aadama haa o ronka waɗde ko Allah faala. Yani allaaru ɗimmuru ndun, ko wiyetee sanamu kon fof ko hawa nafsi ɓuri doole. Hawa nafsi ɓuri doole e sanamu fof. Ɗum waɗi si Allah daali, si a hunnanii ɗum sanamuuru ɗon, a yahay aljanna. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Hawa nafsi non no metti ɗiɗude. Weleeɗo wonki. Allah daali, ayyaman ma'dudatin, kori ko balɗe seeɗa kadi kon teeɗe hoorton tan, sikko hitaande nden fof. Ayyaman ma'dudat, ko hoorete kon ko ñalaaɗe ɗum ɗo fof ko fii en suusu moƴƴa. Tawi o aamu wiide ko lewru timmundu. Ko wona en taƴure ko ñalaaɗe konteteeɗe. Ko 29 ma 30. Faman kana minkum maridan, haa himo hoynude, so tawi nawnuɗo ton, nawnuɗo gon, ino woodi e mon nawnuɗo, aw ala safarin, maa mo e hoore feteyaagal, ko e voyage o woni, na voyage ko harmi o woni yahande, fa iddatu min ayyamin ukhar, haray ko yo ñaamu, o konta ko o ñaami kon, o yoɓoya e ñalaaɗi goo. Kono yeɗo, kono yaɗo haa Dakar, o suumata no woodi. Ɗum ko Dakar, to ngarta no woodi. Ta ñaamde. Ɗum ɓe taguɗo on kanko so o inniima waru kaari. Kono waru mi. So inni ta waru kaari, wota waru. So inni waru kaari, ni ni ta wargol wonki. Ko mbo wulɗa wargol wonki. Ko mbo wulɗa. Ko kanko nangay ma ka wari wonki. Kanko non wiya waru. Ça fait ko anngal faamugo sariya on tampiniiɓe ɓe. Ƴetti ko dina on qiyaasu. Miijo ka ɓernde mum, iye, si mi ñaamaali, ko ɗon mi ɓuri gollude. Annda non Allah wiya ñaam. Fewndo ka wiya ñaamu ɗon, sa ñaamaali, aɗa dartike mo. Fewndo inni ya hooru ɗon, sa ñaami ɗon, a dartike mo. Hein? Qur'aana wi'i, yen ɗuytu julɗe ɗen. Yen ɗuytu julɗe ɗen. Ɗum fof ko hoynangol ɗen. Sa juuli, a waɗi voyage ma, a juldi, a timmini, a julde nden. Ara yeddi Allah. Il faut anndo, ɓura so wi'i en fa'rifuni, ka hadiisul qudusi, fa'rifuni, anndee lan taho, qabla an ta'budun. Yani sa anndaa goɗɗo ko ñaamata, waawi mo defande. Sen darti Allah kañum ko ko faalaa kon wi'etee diina. Wonaa ko faamuɗaa an kon. Sen ndaari jooni Allah no ƴetti tuundiiji nayi, hawtindiri e ɓanndu bani Aadama wooturu, ka Suuratul Maa'ida. Tuundiiji nayi. O wi'i on si ɗon nawni, maa hiɗon hoore yaadu, maa on heɓii soɓe, maa on meemii suddiiɓe, on heɓaali ndiyam, honno o wi'i, fatayammamu. Ka. Wa in kuntum marda aw ala safarin, aw jaa ahadun minkum minal ghaa'iti, aw lamastumun nisaa. Na tuundiiji nayi, wa lam tajidu maa'an. Ko fantasiru o wi'i, habbe haa ndiyam heɓo. Fatayammamu. Jooni non ko piyata juuɗe maa ɗen ka leydi ɗoo, mowla yeeso maa ngo, mowla juuɗe ɗen, ko ɗum woni tuundi ndin wi ka ɓanndu. Kono kanko ɓay ko ɗum ɗon haray o faala, haray ruuhu maa on laaɓi. Kanko laɓɓinta. Ko ɗum o wi'i, wala tuzakku anfusakum. Na on wasa laɓɓinde hoore mon. Walakinna Allaha yuzakki. Kanko laɓɓinta. Sa waɗi ko wi'i maa ɗon ko a piyi juuɗe ɗen, a mowli yeeso ngon, a mowli newe ɗen. Kanko mo anndi a laaɓi, haray juulu. Si ko haqqil yaarunoɗaa, a innay ɗum ɗon, wa tawande, parce que tuundiiji ɗin nayi non no ɓanndu maa ɗum ka. A ko ɗum faamete. So inniima ñaamu ka voyage, ko ya ñaamu. So inniima hooru, ko ya hooru. Nelaaɗo maaki hoorugol ka voyage no wa ñaamugol no jooɗii. On faami ka? Hoorugol ka voyage no wayi wa ñaamugol hara no jooɗii. Kala yahaani. Donc, ma wattani ila moƴƴa. Ko o inni mon, kala e mon nawnuɗo maa hoore voyage, fa iddatun, o fillitoto aya on goy, seedee fii mun no tentina. No yaɓɓe woɓɓe Dakar a sati, yo haana yewtoyde hoori, lekke lekke, no ɓe jippoy manda. Ɗum hoori. Tawi hamde. Woyi, woyi, na jotta kena hakke. Ɓe no sodude maaro men, duuɓi, masha Allah. Mi hewtoy Dakar. Ye, hanki ade goto gila Gine haa ɗo, ko yurmi ko ni. A faami? Tawa jooni ɗa yiɗi goɗɗo, walla jooni ɗa yiɗi lanɗo, ɗa faalaa defande mo. Naɓanaa mo ñaametee mo, tawata hay henndu mum wi'i mo tun o nawne. O weltanto ma. Parce que a anndaa ko o faalaa kon. Yani, Allah kadi annday mo, tawa anndaa ko o faalaa kon. Ɗum si waawa faamude. Na ɗum a wattiloto aɗa inna a golli, ko ɗum Qur'aana wi'i, "Yahsabuuna annahum yuhsinuuna sun'an." Kamɓe ɓe sikka e moƴƴini golle, annda e bonni golle. Parce que o wi'i ma ñaamu, ko ya ñaamu. O wi'i hooru, ko ya hooru. Kono ñaamu, Allah mi alaa ñaamde dey, ndaami. A wonaa ko mi wonda e hoorande. Ko waɗi mi waɗi accineeji. Ko ɗum woni diina kan. Bisimilla. O inni, "Wa ala alladhina yutiqunahu." No wayi wa si laamu on ɗo monta, ko la yutiqunahu, no wayi so monta. Yani gaynirooɓe lewru ndun karan. Ko woy an jallan ɓe gaynirtan. Ko goo anngal cellal. Dal anngal cellal ngal fayda sappiiɗo. Tawa si ɓe gaynde lewru ndun, maa ko suddiiɗo, sowiiɗo, nde mo inna o timminii futuro nde hewta. Haray walloo mo goɗɗum ko addan mo ka o waali ɗon nani. Ɗon ɗo tawa wata immat. Allah wi'i on ɗo naawi hooru. Ɗon ɗo ɗon on. Ko fidiyatu ta'amu miskin. Ɗo non no ɓuri sappaade nawyuɓe haa annda hannde kadi na haa keccu arta e maɓɓe. Ma nawnuɓe haa taƴora sellugol. Ɓe watta fidiyatu min ta'am, parce que ko ya sottor ñaametee. Si tawii non hino annda ka tanƴini sellugol hettitoya cellal maa ngal, haray ko on o adda yeeso ɗo, wa an tasuumu, haray ko hoorogol ngol. Maa ɗum ko tampere nde hewtanaali ma haa ton, ɗa waawi hoorude, hara tampere nden sonjaali ma haa wano non. Hoora, kono ko ɓee ɗoo sappi ɗoo fii mum, wa ala alladhina yutiqunahu, ɓe hattanaa cellal ɓen. Ɓe jooɗi ɓe fokkitaano ko ɓoyna voyage ɗoo ni. Kono cellal ɗuuɗaa, maa ɓe nawyi, maa ko sowiiɗo on, maa ko ɓeyɗo kecco on. Sifa non. Kono, nanndi ɗo hikka so tawi ɓe waawa yewde ɓe, ɓe. Si tawi ɓe waawi timminde, onon ara ɗon ndaari, o yii wonaa lorra. Ɗon ndaari on tawi wonataa lorra, parce que kadi naa yo on si hooru ɗo, mawɗo nayeejo, ɗum créa problème ñaamo millionji. Haray ko Allah wi ko yuridullahu bikumul yusr. E marsali, a faamaali ngal Allah. Assalamu aleykum. Fidiya on ɗo ko honɗum wonata? Na? O, si ko ɗum on tuma wata sotto, ɗum wata ɗum. Ko ñaametee, ɓe wi ko ñaametee jaaluɗo e leydi, ko wona ñaameede kon. Ko ɓe inni ko ta'amu miskin, kono ko miskino ñaamata ñalla. Jooni non Qur'an no wi'i yeeso ɗon, honta yaw. O wi'i yeeso ɗon, anndi ko ta'amu miskinin, kono o inni faman tatawwa'a khayran. Anndi miskiino kay ta ɓuri taasinendi ñallal ka. Kono non na miskiiɓe reere ɗum, ɓe na ɗum ɓe ñaama e gooto ɗi. Si ari fewndo wi'en kilo nendi. Sa ƴetti kilo fewndo, kala mo jonnuɗaa kilo nendi, on tigi weltanto mo. Hara a waɗi tatawwu khayra. Watta ɗon hay so ko 5 000 francs maa 10 000 francs ko ɗaɓɓira jakka to e seeɗa. Ɓay nendi tun kadi ñaamataako. Man tatawwa khayran, si ko patron non, mo waawi faala waawi waɗde 5 kilos par jour. Man tatawwa khayran. Faami? Ɗum waɗi o wi nokku goo ka wolanta fii dépense ko, fal yunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sariya on o satta hay seeɗa. Kala ko golluɗaa ka diina, sortoɗaa o joge o joga. Annda yaltino ka ko l'islam. Kala ko golluɗaa ka l'islam, tawa nde ɗum waynodira, a jiɓodino e hoore ma. Annda yaltino ko l'islam. Ko tawi no waawi, ko tawata no woni ka nder diina, tawa ɗum ɗon no sonji wonki kin haa feƴƴita. Ma sonja ki haa feƴƴita, hara ko jihaadi. Anndi ɗon ko ɗon a naɓay wonki ki won fita ki arko. Jihaadi ndi ko ɗum waɗi ɗum no wiyataake ɗum satti. Parce que a yaaraali fii yaartoy. Sinaa no hara na jihaadi yaaɗa. Ko a yahii yuqaatiluuna, yaqtuluuna wa yuqtaluun. Ko goo a warii, ɗiɗi a waraama, ko ɗum naɓu ma. Ko waɗi ɗum no wiyataake ɗum satti. Kono ko heddi kon fof woni juulugol, so a juulii haa a jiɓi kadi sortoɗaa juulde nden, anndu a yaltino ko programme l'islam. Na ɗum fof no newi. Naam. Non to wonde. Wa an tasumu khayrun lakum, si tawii ɗon waawi hoorude, taa korka kan tampintaa on, ɓeydantaa on tampere e muuɗum, haray hoorugol ngol no moƴƴani, in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan. Qur'aana no heewi ka fuɗɗorta lannoode haala kan, sakkitora fuɗɗoode makka on. Na ɗum shahru Ramadan, ko ɗon haala kan fuɗɗi. Ɗum suumayee kan. Lewru suumayee ndun, Ramadaanu, Ramada. Ka lugal Arabu, ɓe wi'i nokku goo ko wi'etee Ramada. Ko ndiyan attotooɗan saaƴude ɗan tuma setti. Ɓe na ɗan ndiyan no ara première fois attoɗan arde ɗan. Ceeɗu ngun, ko ɗan ɗon attotoo arde ɓuɓɓina ko ceeɗu yorni kon. Ko ɗan arata loota tooluuje ɗen, loota kaaki, loota kaaƴe. Ɗan ndiyan ko ɗan wi'etee Ramada ka lugal Arabu. Jooni non ka istilah, ɓe wi'iri suumayee Ramad fii honɗun? Kayru suumayee ɗun lootay bakkaatu e bani Aadama on, ɗun itta. Ɓay ɗan ndiyan non kadi lootay tuundi ko e nduggu ko ceeɗu ngun waɗi kon. Ko non kadi ɓe inniri ɗuɗa Ramad kal istilahul islamiyya, ɓe wi'i kay kadi ko lootooru, ɓe wi'i Ramadu. Hara en hewtoyaali nun non. Amma ɓe inni kalimatu Ramadaani ka luga, ko yornata daande, yani yoorugol daande nden, nder ɗoo kordol ngol. Ɓe wi'i ɗun kadi suumayee, ɓay ndu gollay ɗun kadi. Allazi, ndu lewru wi'eteendu suumayee ɗoo, unzila fiihil Qur'aan. Qur'aana ko e mayru jippinaa. Ko ɗun waɗi hindu ɓuri lebbi ɗin. Ko yani goɗɗun teddataa sinaa sabu goɗɗun. Mukk. Goɗɗo innima sabu ko fenaande. O anndaa ko fewndi. Goɗɗun teddataa sinaa sabu goɗɗun. Nduu ɗoo suumayee ndu heɓiraa teddungal sinaa sabu Qur'aana jippitee mayru. Ko ɗun ndu ɓuri lebbi luttuɗi ɗin fow. Hudan, Qur'aanaare nden ko nde peewal, maa suumayeeru ndun ko nde peewal. Ko haalɗaa on haɓirta. Linnaas wa bayyinaatin minal hudaa, ko ɓannginoojo peewal kadi. Si Qur'aana janngaama, a faamay ɗon peewal maa ngal, si a feewi e si a feewaa. Suumayee kadi si arii, feewuɓe ɓe feewal sennondiray. Wal furqaani, ayi ko nde senndinde goonga e fenaande. Faman shahida minkumu shahra. Kala e mooɗon tawaaɗo lewru ndun, tawa naa e voyage o woni, naa o nawnuɗo. Ko tawaaɗo lewru ndun. So wii shahada oo ɗoo yi'ugol, haray bumɓe ɓen yaltii ton. So wii kala e mon yiiɗo lewru ndun. Ko ɗun si hadiise on wi'i, "Suumu li ru'yatihi." Jamaa buy ronki nande mo. O innaali, "Suumu idaa ra'aytum." Suumu li ru'yati, masdar o waɗi. Yi'eede mayru on, hooriree sabu yi'eede mayru on, naa ɓe ni yi'aa an. Ko si ndu yi'aama, ko yo a hooru, naa yo a innu fannin a yi'aali a hoorataa. Woɓɓe yi'ataa ndu haa ndu toowa. Ko li ru'yatihi. Ɗoo kadi, faman shahida minkumu shahra falyasumhu. O filliti, wa man kana maridan. On yi'i, yon tigi no nawni. Aw ala safarin, fa iddatun min ayyamin ukhar. Yo ñaamu, o yoɓa e ñalɗi goo. Yuridu Llahu bikumul yusra. Way wa si goɗɗo lanndike ɗo Allah, ko fii on waɗanɗaa ɗum? Si men nawni, yo men ñaamu maa si mi waɗa. So o jaabii ko neweende mi faalanaa on. No way wa ko goɗɗo lanndinoo ko Nelaaɗo juula e fanaa tun watta alansara. Ɓe juula, ɓe juula, ɓe juula kuturo wonde ɓe watta geƴe. Ɓe juula fanaa, ɓe watta alansara, hara naa ndiyan saaƴi, naa voyage, naa fus. Ɓe juula fanaa tun, ɓe maaka immoɗen, immoo ɓe watta alansara. Haa goɗɗo, ko anndi sahaabaaɓe no ɓurnoo suusugol lanndagol Nelaaɗo. Wurin sahaabaaɓe buy tan lanndan Nelaaɗo. Ko tuma iwɓe ɓen ka région ji, woɓɓe iwayno ka buruure digi argol lanndoo Nelaaɗo. Ko ɗum waɗi nokku Ibn Abbas maaki no welaynoo men tuma men yi'i koɗo lanndotooɗo. Parce que men faamoray ɗon piiji buy ko men faala. Tawa woɓɓe no aani lanndagol Nelaaɗo. Goɗɗo lanndii Ibn Abbas, ene, Nelaaɗo, ɓe juula fanaa to watta Nelaaɗo. Hara naa ndiyan saaƴi, naa voyage, naa fus. Ibn Abbas, min kadi mi lanndinoke. Ɓe wi'i ko fii ni hoynangol en. Ko fii hoynangol en. Hoynangol mofte ɗen. Donc, so yii goɗɗo no juula fanaa tun watta alansara, hara ndiyan saaƴa, ka sikku ɗum ɗon waɗugol ɗum, ɗum ko minal kabaa'ir. Bukaari no filli, Muslim no filli, defte selluɗe fof no filli. Nelaaɗo mooɓi, hawtiri fanaa e alansara, hawtiri futuro e geeƴe. So en ndaari kadi aaya Qur'aana wonɗo fii julde nden on, aaya on waɗi waqutuuji ɗin joyi, o waɗi ɗi geɓe tati. Aqimi salata li duluki shamsi. Fanaa e alansara naati. Ila ghasaqil layli, futuro e geeƴe naati. Wa qur'aanul fajri, subaka naati. Aaya on fof ɗi. Nelaaɗo non détaillani en ɗi ɗon, holli ɗiɗa ɗiɗi ko hiɓɓondiri ɗi. Kanji waɗi mo ɓe no waɗana waqutu muhtaaru, no waɗa daruuri, sennidiri ɗi. Holli ɗa kadi wano non. Après ɓe juuli ɗi, ɓe hawtindiri, jama on yi'i. On anndi hay juulugol ɓaawo alansara, salmina alansara, ruƴƴa ɗon ɗiɗi, Nelaaɗo waɗay ɗum. Kono sen tiindi, sen waɗi, en dartike e deftere men fiqh koy, ɗum ɗe suusi ɗum. Ila wagala. Yahen ka Sahihul Muslim, neene Aisha, sonna Nelaaɗo on, radiyallahu anha. Ɓe maaki Nelaaɗo juulaali alansara ka an. Sinaa si ɓe gayni, ɓe si gayni baguette soyle, ɓe ruƴƴa e ɗiɗi, si ɓe seeno ka ɓe seento. Ɓayle sunna ko ko Nelaaɗo waɗi, e ko ɓe maaki, e ko ɓe yino waɗe ɓe haɗaali. Na? Ɓe salmina subaka e ruƴƴa ɗum. Eyo, hara ɗi sotti tawi, si tawi en ndaari tawi waqutu on laawoto mawɗi. Ɓay ko ɗen non ɗiɗi woni farillaaje ɗen a juuleede, sa gayni ɗo rawa yottude ɗee ɗa ɗiɗi. Rawa yottude fajiriije ɗen, ɓay ɗum ko sunna. Ɗum non alaa problème. Si imaamu naati ka juma fii ruƴƴugol, si hawri ko fewndo ɗon naatuɗaa, tawɗaa imaamu fuɗɗaaki, immaaki fii juulugol ngol, no lannda ya ruƴƴu ɗiɗi. Ɗen ko salmingol juulirde nden. Bismillah. Allah daali, "Yuridu Llahu bikumul yusra." Ko piiji tati o wi'iri yen ñaamu e voyage, maa yen ñaamu si ɗen nawni. O wi'i go'o, mo faalana en neweende nden. Wala yuridu bikumul usra. O faalanaaka on satteende nden. O faalanaaka on satteende. Ko ɗum waɗi si tawi o qiyamul layli, no moƴƴi goy si ko an tun. Kono groupe on, mukhalifun li shar. Ɗum ndi buy, buy, buy. Go'o, o wi'i o neweende o faalanaay. Ɗiɗi on, wali tukmilul idda. Ko fii en timmin kontoore nden. Naa yaa hooruɗo haa jiɓoɗaa Allah ɓura sa yahi futuro. Kontoore nden kala timmiranay ma. Parce que hakkunde miijooji buy naatay hakkunde ɗon. Ko bonnata korka, ko jiɓata korka maa ka. Jooni non a nawni ñaamu. Sa ndikki yoɓaa. Anndi a limoyay taanu timmitisi. Tati on, wali tukabbirullah. Fii en mawnin Allah. O waɗanii en sariya tawi ñaamu. O yurmaama en kadi ñaamee fewndo ɗoo. Moodi Allah ko mawɗo e ka. Alaa ma hadakum e dow ko tindini on e laawol peewal. Wa la'allakum, pellet onon so on waɗirii nii, tashkuruuna. Haray on wonii jarnooɓe neemaaji Allah ɗen. Jaka seede men. Maa en wattino ɗe waɗen no wiiri. Wa iza sa'alaka ibadi anni. Allah daali si jiyaaɓe an ɓen lanndike ma fii an, fa inni qarib, haray min miɗo ɓatti. Woɓɓe wi'i ko, woɓɓe aro lanndi Nelaaɗo fii Allah si tawii si ɓe toroto mo ko ɓe yewno e si tawii ko ɓe yolti. Naam? Naam. Jooni o maaki ɓe wonndema ɓe feteejo haray yo ñaam. Naam. An o wonɗo feteejo, ko iji honde tawi tawata on sariya no newnan ma ñaamugol ka feteejo. Naam. Maa ko ibi tan hombo naɓi hombo waawata yahude ko tawata. Yaani ko ruksa on. Ko ruksa on lanndi ɗo. Laamu jonnii ma hannde kadi fabere a ñaam. Won, ko est-ce que ko a itti ko si yalta? Ɗon kadi tigi on no yeeti en fii mum, kono jooma gannde en mazhabuuji ɗin no lurri. Ɓe waɗiri haala kan, ɓe jumlani haala kan wi'ugol, si tawi yahi haa acciti haynaade cuuɗi saare nden, a accinande noddinaanduuji ɗin. Ka julde ɗuujetee ɗon, ko ɗon kadi korka, ko ɗon korka taƴetee. Jooni non, mazhabuuji ɗin no waɗi lurral fii muuɗum. Ɓe yaari ka wi'etee kon Faras, Faras ko kilomètre ji ɗi. Farsakh, ko wi'etee farsakh ka Arabu kon ko kilomètre ji ɗi. Ɓay enen ko kilomètre annduɗen. No ɓuri en kilo. Kilo 3 kala. Kilo 3 ne? Wala ka sam yaade. Mayel non, mayel non ɓuri kilo. Na? Mayel non ɓuri kilo. Bon, men kalkinno, a heccanki ɗo, mi sawi ko ɓayle men e yewta fii ɗum. Tigi tigi on, ko gilande ma, ko fanɗi o 40 kilos, à peu près. Haray woni a heɓi ko yaha 40 kilos. Ɗi, 40 kilos. Si fuɗɗa taƴude. Ana de si ɗa anndi a yahi 40 kilos. Ɗi, jooni a fokkiti ɗo no Fuuta. Anndu a yahi ɗo 40 kilos. Jooni ngal ɗon damal ko damal fijir. En arano yahi ngal spécial, en ndaara e jour mo tawata nde ñande ko coɓɓi fijir ɗin memeten. On faami? Eyi, ɗon ko wiɗen, tigi tigi on ko ɓuri anngal raɓɓini ko, parce que so en yahi e fiqihu Maliki, ɓen no woli feere. En yahi e fiqihu Shafi'i, ɓen no woli feere. Hanafi no woli feere. Hanbali no woli feere. Imamiyya no woli feere. Kono ɓe fof ɓe fotti ya taƴu ka korka laawol. Anndi ko sattuno, ko si tawi woɓɓe maɓɓe wi duwaaka taƴeede. Jooni non distance on, ko taƴetee kon, so en dartii ka Ahlul Bayti, ko men calculi ka min e Sayku Ɓayle men yewte hanki, walla hanki kan kiikiiɗe. Ko ɓuri fanɗude kon 40 kilomètres, gila ndema ɗon, newnaɗaa taƴugol. Hay si ko avion woni. On aya ko ɗon non anndi ton. Anndi sariya Allah on, hino ko tampini, ɗum ɗo ɗum tigi tampinde. Hara ko e avion climatisé wonda yaade. Ko wa in kuntum ala safarin. O gayni haala kan. Kadi o addaali ta alatu taarih. O innaali wa in kuntum ala safari. Wa tawi hara al safaru ma'rufu. Hara ko saadu yaadu ko nduuɗo précisado. Ko ala safarin. Ko nakira waddi. An nakira yadullu ala al umumi. Ko nakira waddi. Si ko e voyage wonɗa. Si ɗum hay si ko avion wonɗa. Ko ya taƴu, ko ɗum woni a jaɓanii mo ko o wi'i kon. Konta, fa iddatun, konta, yoɓoya. A waɗii ko Qur'aana wi'i kon, honto problème ma on? Ko ɗon ko ɓe ɓuri fottude ko gila 40 kilomètres, ɓuri ko weli anndude kon. Non, non, ɗon kan no serkita. Si tawii ko jinndugol woni ɗaɓɓere maa nde, ko ɗon ngurndan, an a taƴataa few. Jooma gannde no haldi ɗon ɓe fotti, parce que on no luttay wonde hooraali. Ii. Ko ɗum waɗi, ko maa annduɓe Qur'aana en firanay Qur'aana. Ko so wiino annduɓe Qur'aana, ɗum ko ino fuɗɗita e Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Ari e mo Nelaaɗo janni o. Faami ko Nelaaɗo faami kon. Ko ɗum waɗi Qur'aana wi'i, "Anzalna ilayka zikra litubayyina linnas." Fii a ɓanngina yimɓe ɓe, ma nuzila ilayhim. En faltuɓe ɗon. Chauffeur transporteur, no jillide. Ɗum noon, alors, hoore. A hooray. Parce que ko ɗum ko ngurndan maa ɗan non. Hara voyage on ko spécial jo. Kono hara si tawi ɗum ko ɗum ɗon woni mecce ɗen, ɗum ɗon mazhabuuji ɗin ka Ahlul Bayti, ka Ahlu Sunna, fof no fotti. Bismillah. O wi'i, "Naam, ujibu da'wata da'i iza da'ani." Si tawi jooni non Allah daali mi nodda, mi noototo noddaandu nodduɗo lan. Wadde harfu sarti, iza da'ani. Yani, si o noddii lan, mi noototo. Enen ɗo fof ɗen no ɓuri nodduɗo Allah, est-ce que no mannaade? Imam Ali ɓe landano ɗum. Yani, iza da'ani kama uridu ana. Yani, sa noddiri lan min Allah no mi faalira non. La kama yuridu huwa. Na ya noddiri Allah no faaliraɗaa non. Ko a noddiri Allah no faalira non. Ko honno o faalira? Ko janngugol sellina ko ɗoortaa kon. Hay si ko ɗum ɗon, ko ɗum non kadi suufu. Ko an noddoowo on taw, ko honno waɗa? An noddoowo on. Est-ce que anndi noddeteeɗo on taw? A annday ko hombo wonɗaa e noddude taw. Waɗaa mo ka zihinu maa, ga ko wiyetee zihinu, waɗaa ton, tawnaa mo ɗon, yani, waawa si ɗa sutii mo. Hakken ko tawi ɗa hoolii mo. Ɗum si Nelaaɗo maa ko, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba." Ɗon ko go'o. Ɗiɗi on, noddiraa mo kadi ko o yiɗi noddireede kon. Noddiraa mo tawata ko ko jippini kon woni deftere makko nden. Inɗe makko ɗen, masalan, yani deftere nden, ɓay Qur'aana on no wowli fow, ko nder kon ton. Tawa kadi no waaɗaa non, kono jiyaaɓe ɓe o faalaa ɓen wa'i non, noddaa mo. Si naa ɗun, hay si o waɗanii ma ko jarrabuyee wonta. Iza da'ani, harfu sarti on no mooɓi ko ɗuuɗi. Falyastajibu li, yo ɓe nooto lan. Falyastajibu li, ko yo ɓe nooto lan. Docteur Sadiki wiya, oye. So noddii lan, mi noototo. Nootee lan, ko ɗun ikkata ɗon kaa ko noddee lan. Docteur Oumar Sadiki, o wi'i, falyastajibu li, on bi maana ko falyad'u li. Parce que so noddii, mi noototo. Jooni non, awa fii ni, honno watton? Ko yo noddu kaa ko yo noddu? Ko yo noddu. Wal yu'minu bi, o yi'i non noddoowo no haani wawde, ko tawde ɓe mari iimaan. Hay salaatu ala nabi ko nan ton ɗo ɓe nana, waɗa wa juulay nana. Mi yahi ɗo ziyaara, mi nani ɗun ɗo, goɗɗo ƴetti micro. Salaatu on, ko no wi'i, waɗa wo ɗun nanda e ɗiya. Siɗa tuuni, siɗa laaɓi, no siko, no waɗa. Qur'aana wowlaali ɗun dey. Qur'aana ko noddi yo juulu e Nelaaɗo, ko gomɗinɓe ɓen. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu. Mawɓe goo wi'i lan ɗun, mi fewndi ɓe, meɗen jooɗude ka daaka. Inni, Allah ko wi'i ko alladhina amanu, na fow. Ay, ɓay iimaanu si neɗɗo si wala kala ko. On faami? Ko maa heɓa iimaanu. Na ɗun wata marsude. Ya ayyuhalladhina amanu. Sallu alayhi. O innaali ya ayyuhan nas. Na yimɓe ɓen fow wi'a, ko jogiiɓe iimaanu ɓen. Bi maana annda e Nelaaɗo on. La'allahum yarshudun. Si tawii ɓe waɗirii nii, ɓe jogike iimaanu on, ɓe noddii lan, Allah waɗanay ɓe irsaadu, fewnay ɓe heɓugol ko ɓe faalaa kon. Yani ko ɓe lanndii kon, Allah jaabinanay ɓe. Sinaa ɗun, si ko sellingol ƴi'al Qur'aana ngal, maa sellingol lugal Arabu on, jaabinayno du'a, haray Israel accino bombude Palestine. 44 ans, maa 45 ans hikka. Arabie Saoudite no toraade yo Allah ɓuttin Palestine. 45 ans hikka depuis ɗun fuɗɗi. Hiɓe darii ka min maqaami Ibrahim, ka Annabi Ibrahima darotonoo ɗon, ka Nelaaɗo darotonoo ɗon, ka annabaaɓe fow darotonoo ɗon, ko ɗon ɓe darii, ɓe inna Allahumma khallis ikhwanana al-Palestine. Bimbi si weeti, a sikay ko Allahumma antaqim minhum. A sikay ko ɓe inni Allah waɗu ɓe balaawo. Hakken ko tawi baɗɗum mawnati. Meɗen e darso abbe seeɗa noddi ton. Ko ɗun waɗi so inni wal yu'minu bi, iimaanu on woni ko woni premier position taw. Sinaa ɗun du'a on jaabotaako. Kon to woni ƴettude. Uhilla lakum laylata siyami rafasu ila nisaikum. Hari no toŋaa koy. Hari no toŋaa yo mokobaa yotto e sonnaajo mun on e suumayee. Jemma o ñalorma o no toŋiraa ñalorma non, kono toŋiraa jemma. Addi ka ɓe haray yette baaɓe no woodi. Donc yette baaɓe ɓen walli en amuraan du tonta. Allah daali, daginanaama on non gila jooni hannde kadi laylata siyam, arrafas, yottondirgol ila nisaikum. Ndaaree Qur'aana no wayi. Qur'aana, ko waɗi mawɓe men aranɓe ɓen, ɓe faamuno Qur'aana faamu timmuɗo tis. Billahi wallahi tallahi. Mawɓe men Fuuta Jaloo aranɓe ɓen, aranaa mawɓe RDA ɓen. Hakkunde en Allah ɓe faamuno Qur'aana tigi tigi. Parce que ndaaru no ɓe yewtita non, ko non Qur'aana yewtita. Haa hannde Qur'aana wowlaali renndiigu gorko e debbo no wi'irtee e Arabu non. Nde fof mayre. Nokku goo inna bashiruhunna. Nokku goo inna arrafasu. Nokku goo inna hunna libasun lakum. Ɗum ɗo fof ko takkagol no wowlirtee non. Hollugol ko sutura teddungal. Mawɓe ɓen kadi ɓe wowlataa no wi'etee e pulal non muk. Ɓen na renndiigu maa yottondiral. Ka. Qur'aana kadi alaa e tumbude firette. Ma faamen ɓe, masha Allah. Ɗon duwaaɓe du'anaade bimbi e kiikiiɗe. Hunna libasun lakum, on yii. Ko ɓe ɓornateeri mon. Ko honno sonnaajo maa on woni ɗi ɓornateeri maa? Ko waɗi Qur'aana yetto, Qur'aana ne yeeto en toujours sonnaaɓe wonde tembe. Qur'aana ne yeeto en toujours sonnaaɓe wonde tembe. Ko go'o, ko mo heɓata sakina e mum, ko li taskunu ilayha. Ko yo taw sa yalti a tampoyi, ɓay ɗon anndi mo ko ba yalti gere dépense bimbi. Na hawray ko ɗuuɗi. A fottay fay ko goro e ɓiɗɗo ma yenne ka laawol. Surtout wano ko naati ɗo ko piiro fii oto. A yi'ay mokobaa gorko e mawɗo debbo no fotta e baafal oto ɓurɗo doole o naata. Mokobaa hawra e on sonja fof hewta ka suudu, tawa ka suudu ndikka ka yaasi, hara na ɓeyngu ma. Qur'aana ko wi'i ko li taskunu ilayha, ko yaa deeƴu e makko, yaani hara o ittante sonja. Ko ɗum ko go'o. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Tawa giggol e yurmeende na hakkunde mon. Jooma ganndal goo wi'i, ko Alla faandi mawaddatan wa rahma, mawadda on, ko nde wonɗaa suka, debbo on woni jiwo, ɗon ko giggol wondirɗon, parce que ko a kecco ko kecco, mo bee mon ko darnoya nde yiɗi. Wa rahma, ko so nawyidii, kii kala hannde kadi laɓaaka, yummira laɓaaka, ko yurmeende, yurmondira, yurmeende yangi feƴƴuge kin, mawɗo on jogora debbo, mawɗo debbo on yurmeende, mawɗo debbo on dankora mawɗo gorko on yurmeende. Ko ɗum ɗo ɗaɓɓa e dewgal. Si ɗiɗo alaa nder ton, Ceerno, ñande woo ko ñaawoore, si oto a sukkinii ka garage, ngal acca jooni gollude. Ɗo kadi o inni libaasun lakum, ɓeyngu maa ko ɓornateeri maa. Kono wasi o wi'i ɗum. Ɓeyngu maa, parce que ɓornateeri maa ndin, kono ndi ɓornateeri ɗo, goɗɗum ɗin tene ma, honndi nafu maa? Na surrogol ma? Awa ko ɗum woni ɓeyngu maa, ko surroowo ma. Sa heɓii debbo yahu kawtel, moodi an nafaa lan, moodi an waɗataa ɗum, moodi an, na ɓeyngu maa non. Ɗon wondi non, Alla no jonnu maa ɗon ko dépense, kono na ɓeyngu maa non. O wi'i, ko libaasun lakum, ko ɓe ɓornateeri mooɗon, ɓe surray on, ɓe yiiray on ko moƴƴaa ka suudu, ɓe surra on. Yiiraaɓe ko moƴƴaa ka suudu, surraaɓe. Na non moƴƴaa on mo faandi ɓen, na moƴƴaa yeddirɗo Alla on. Wonde wiyetee ta Ceerno Ba alaa e 100 francs ko liɓa dépense. Debbo rewa e muukoy mum ton, refana ɓe kiikiiɗe Ceerno Ba ara hirtoo. Goɗɗo alaa anndude. Na woni sutura. Kono so tawi woni o hannde o depanima 10 000, janngo a inni ɗum. Sa sikka mi gaynente ɗum ñande o ñande. Ɓen na kono aɗa yaaje ka. O gorko no sikka ɗo min mi ittanay mo dépense ñande o ñande. Na ɓeyngu ma, wonaa libaasu. Alima Allahu, Alla daali, miɗo anndi koy, annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Hino ton e mon wonɓe janfaade hoore mum. Eyi, Ceerno Ba e Moltiga yahi yiɗoye sonnaaɓe, dogi heña arti. Anndi no ton sikkunooɓe ko Nelaaɗo suuɗetee. Yehi heña heña, fip, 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 arti. Yo, suuma en kelɗi. Qur'aana ari ki tan e Nelaaɗo. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Woɓɓe mon ton janfaade hoore mum. Nelaaɗo noddi ɓe lanndi. Ko hombo yehi? Ɗum ɗo tigi tigi mi yawno nani. Goɗɗo kadi ni min mi yawno. Jooni non Alla nal maaki awa Alla wi'o accani on, fata balay. Fof jaɓɓondiri. Mi batti ɓe yaanoɓe ɗo yaano. Fataba alaykum, Alla daali jaɓani on tuubuye, wa afa ankum. O yaafike on kay ko feƴƴi on ko. Fal aana jooni non, basiruhunna. Lanni. Wabtagu, ɗaɓɓiton kon, ma kataballahu lakum, ko Alla fodi okkugol on kon, ton ɗum wi'e jiidi ndin. Wa kulu washrabu, ñaamon yaron e nder jemma on. On anndi basira o ko jemma, ko ɗum so hikkini ɗon ko ñaamugol ngol, ɓay fof ko saa'i gooto. Hatta yatabayyana lakum, haa tuma nde tawi ɓanganoyii on, ɓay ñande woo waɗay, ko ɗa so waɗi fiilu on mudaari, yatabayyanu. Al khaytul abyadu, ko en alaa e ndaarde fii mun kon festi tawde ɗoo. Siifol danewol ngol ga, no fanndi yalta ɗaɓɓitangol bimbi. Min al khaytil aswadi, ɗum kadi fewndo wonde ngol arata min al fajr. Kono ko as-salatu khayru min an-nawm. Galli feññini, ko feññinaali tawa ñaame. Mawɗo galle o mo hollude dewal. Ɓe ne as-salatu khayrun, he, liɓu, liɓu sayre nde, liɓu. Kanko dey. A ndaara a faamaali yaasi on to. Watani la moƴƴa haray appliqué Qur'an o. O kaytu, ko arata ka funnaange ka Makka. Si wedde nden ɓadike, telen funnaange on hentora e seeɗa, telen hirnaange on miccita. Hara niwre nden no yaade. O watti ɗon on ɗum, summa refti ɗon kadi, atimmu siyaama. Taw si o aya ɗon a mansuuka ni, sikki tun hadiisa goo, hadiisa goo montino mo ka. Enen ba sa jiiɗi fijiri ali, ɗum kadi ko Nelaaɗo maa, ko ɗum kadi. Summa atimmu siyaama. Yeƴƴitoɗe moƴƴa. Alla wi'aali summa suumu, wowno wi'ude summa suumu ilal layli. Fella ken. Refti ɓaawo ñaami haa ka ciifi ɗin ɗa waɗi ɗon. Hannde kadi non hooron haa jemma. Kono naa ɗum o wi'a timmu. Si min ni jooni, Monsieur Ba, walli lan ɗum semmi. Timminon ɗi non. Honno wi'eton? Mo yala wuti on ka. Aɗu semmin ko semmin tun. Kono wi'a timmu. Ɗum tigi, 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 ɗum woni mahallu saahidi. Ko ɗon hadiise on kun ari. Pan, ka ajil fitri mina sunna. Yimɓe ɓe ronkinande hadiise on moƴƴa. Ko si tawii woni haa leere nden yonii ket, niwre jemma nden a yii nde, ko ilal layli. O wi'aali ilal ghurubi, ilal layli. Layli on ari. Sen dartino mawɓe men ɓen, enen ɗoo fof maandiiɓe, ne'aaɓe Fuuta ɓen, hakkunde mon e Allah, ko nde ɓe hunto haray niwre nden araali. Kamɓe tan Fuuta ɗoo ko ɓaleejo. Ko ɗum min ɗuma ko kamɓe tigi, kamɓe haana wi'eede ahlu sunna. Parce que ko ɓe yaadi e Qur'aana. Wonaa sunna lunndiiɗo Qur'aana ɓe jogii. Ko sunna firɗo Qur'aana. Menen karam ko amen, men monantono ɓe. Surtout ko ɓen yahi ɗo, men naati Wahabiya, men arti saa'i. Mais nde ɓe hunta, min gayni neeɓi. Ɗo e salli, ɓe nafuturo heewi, mo kala yalude ndiyam. Allahumma laka sumtu. Laka sumtu, aga leere mon, leere nden hewtaali. Yo? Ta'jilul fitri on, mo selli ken, ko woni wonaa yaa waɗu ta'jilu ma on ado leere nden yonde. Ko si leere nden yonii, hadis on ko muttafaqun fi ahlil bayti wa fi ahli sunna. Fof ɓe woɓɓillima. Kono ko timmi leere nden, nde timmi, hannde kadi non, naa yaa neekino ɗon ñaamugol, hara wawa saytu to Allah mone. Parce que a hoori gila bimbi, leere yoni, ko welata Allah, o inni accu ñaamugol, inna mi acci. Yehi haa yoni, inni ñaamu, direct mannoɗaa, ara e ñaamete, ayi. Jiyaaɗo an on no faalano ñaamude gila bimbi, kono ko min o wuli. Ɓay mi tonti, o yahi e mum. Ko ɗon woni ta'jiil on. Wonaa, naa e anndi o sa, enen hadiise on no firirɗen mo, ko en ñallito itten kooƴe. Parce que ko en hunto hara futuro heewaali, sullo ɗen hara weeti. Ta'jiilul fitri wa ta'khiiru suhuur. Ñaama haa gerte watta jillude hara soppa ka ñaamataa ɗon. Bismillah. O daali, "Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Ka sappo sakkitoro ko ɗum ɗoo duwaa wowleede publicité, ufinagol. Kono ko fii ɗum wowlten, ko fii qiyamul layli wowlten. Ko Qur'aana wowlaali fii mum kon, mooɓondirgol ngol. Ufinagol ngol ɗoo, "Wa antum akifuna fil masajid." Annduɓe Allah ɓen tigi tigi tigi, ɓurɓe ɓen, marɓe feere ɗum ɗon ɓen, si hewtii ɗon haray ɓe ufinii ka juulidaaji. Rewde ton Allah e nder sappo sakkitoro. Nder balɗe ko ɓe feere o. Ufinagol, anndi pulal men ngal ɗum, ko ɗum anndi ufinagol, anndi ko ɗum wiyetee ufagol. Yani ko a yaw wona nokku ngol ka nder juulirde. Maragol. Wona e rewgol Allah ton, ka nder juulirde, e nder sappo sakkitoro suumayee. Hara sa yahay ka galle, a yahataa ka galle ma. Ɓe wi'i non si humugol dewgal, won humugol dewgal, ɓe tawri ma ka juulirde ton, ɗa waawi nga humude. Kala ko yowti e Lislaam, ɗa waawi wattirande juulirde ton. Kono non yewtere haaluuji haajuuji bolondaani, a naata e. Yani haray ko wiyetee ufinagol e pulal, ka haqiiqa ko koɗoyagol Allah. A déplacike e galle ma, yehi koɗagol Allah. Ni ni koy koyen hoɓɓe Allah. Nelaaɗo ko ɗum maaki ka khutbatu Saabaniya. Ɓe maaki koyen hoɓɓe Allah ka suumayee ɗoo. Kono woɓɓe goo kan no faalaa koɗoyaade Allah ɓuri nii. On anndi kala iwɗo leydi jananiri hewti ɗoo, haray ko hoɓɓe lanɗo on ka. Jippoy ɓe non ka paɗe ɓen. Na ɓe ɓuronde hoɓɓe ɓen. Voilà. Donc ɓen ɗon no koɗi Allah ɓuri enen hedditiiɓe ɓen ɗoo. Na? Ufinagol, hiɓe fotti juulirɗe, juulirteeɗe juma ɗen, juulirɗe njane ɗen. Ɓay enen gaa ko ɗum non woni gaa haray. Ko e ɗen ɓe njuufinata. Attention kan ka wonɗaa o tawi. A wuntoto. On serkita e dépense on, ta cenndo ɓaa sikku ɗum naɓete ñalorma. Ko kiikiiɗe. Allah daali, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Taw on sottondir e rewɓe ɓen, an fewndo ɗon, ko seede arta ka suudu ma. Sonnaajo ma on, ko tan yottini. Ɓaa taari ka suudu tun jemma, hiɗa newnana jemma. Taari ka suudu alay muraan ɗum, man ni hoolaare alaa e ɗum, ɗum le taw yawton. Taw sottondir e rewɓe ɓen, hiɗon ufini ka juulirde. Tilka hududullah. Ɗum ko keerol Allah ɗum. Donc hara yawti frontière o. A duwaaka yaade. Fala taqrabuha, Allah dal taw ɓatto ɗum ɗum few. Taw ɓatto sonnaaɓe ɓen, haa affaire renndugol ɓe hewta on e mum. Yani naa yo ɓatto ɓe. Kawfini non ɗon. Kazalika Allah daali ko ni toujours yubayyinu Allahu ayati, Allah no heewi ko feññinta aayeeje makko ɗen. Linnas, wonande yimɓe ɓen, la'allahum yattaqun, fii yo ɓe wonu rentotooɓe hula Allah. Wala ta'kulu amwalakum baynakum bil batili. Ɗo yalti e suumayee on. Ko ngurndan men ɗan o hewti ka ngurndan jooni. Ta on ñaamu jawle wonɗe hakkunde mon ɗen e hoore meere, ta on ñaamindiri jawle e hoore fenaande. Bil batili. Taw ñaamindiri jawle e hoore fenaande. Woɓɓe mon to woni ka naange, jamaa no waawi puusude seeɗa fii yo ɓe heɓu ka jooɗoo. Woɓɓe woni ka naange ɓaawo ton. Kono no waawi o fan birde ni. Ibrahima dira yeeso ga seeɗa. Seeɗa dira ɓeya wonɓe ka naange ɗumen. E neɓa tara en gayni. Wa tudlu biha ilal hukkaami. Ƴetta jawle ɗen, naɓidira ka laamu. Jawdi ndi ñaamee e hoore tooñe, sifa ko fewndi kon ka men ɗoo, fewndo ɗoo. Ɗum no fewndi hannde Madiina ka men ɗoo. Ɗum ɗon men tawaama ko neeɓa. Yimɓe ɗiɗo nanngondiri fii pilaasi, ɓurɗo marde feere on, jamaa on ko wii ko mo jaasuɗo moyen on jeyi pilaas on. Marɗo moyen on yoɓoyi miliyonji buy ka tribunal, ɓe naɓi ɓe ton, ɗum woni sabu ɓe jontoya pilaas on. Wa tudlu biha ilal hukkaami. Ƴetta jawle ɗen naɓa ka ñaawooɓe ɓen, yii, waɗa ɗum fii honɗum? Li ta'kulu, fii tun yo ñaamu, fariqan min amwalin nas. Bil ismi, hoore bakkaatu, hoore fenaande. Wa antum ta'lamun, hara on anndi on tooñay woni. Donc, hara jamaa no duwa reenaade ɗum ɗoo. Fanni ɗum no waɗde kadi, hara Lislaam on no yetta. Qur'aana wi, "Yas'alunaka anil ahilla." Yas'alunaka ko nokkeeji ɗon e Qur'aana. Yas'alunaka no e Qur'aana nokkeeli 13. Yas'alunaka. Nelaaɗo heewanooka lanndeede toujours, toujours. Bor ko ɓe lanndeteno won Qur'aana wole. Hiɓe lanndo ma anil ahilla. Ɓe yeddondira ni. Ɓay Nelaaɗo kanko wonnoo marja'il kubra fewndo makko. Ko kanko wonnoo ko yiltetee e mum. Kala mas'ala ko jiɓanooɗo, ko ne yahayde ka Nelaaɗo lannde. Jooni non ɓe yeddondiri fii lewru ndun. Nde ndu muta, haray ndu fanɗi. Nde ndu ƴawa, haray ndu fanɗi. Kono ɗum woniri. Ɓe fokkiti non lanndagol Nelaaɗo. Ɗum darorde lebbi ɗin. Alla yeetii Nelaaɗo hiɓe arde lanndagol ma. Si ɓe arii kadi, ko ɗum waɗi qul tunno e nder Qur'aana nokkeeli 300, si naa mi faayi 62. Qul, ko ɗan Nelaaɗo ko taalibaajo Alla. Wi'u huunde ka, sa jannde pay, ko hinna wi'u alif, wi'u laamu, wi'u miim. Ko ɗum Nelaaɗo kan mi sujjinti kala Alla wi'a qul, wi'u huunde ka. Yani ko Alla wowlinta Nelaaɗo, ko ɗum waɗi ɓe wolta fenaande. Ko Alla wowlinta ɓe. Wa ma yantiqu anil hawa. Kala ka yiɗon hadiise mum, tawɗon kun ɗoo lunndike Qur'aana, annde Nelaaɗo wowlaali ɗum bes. Goɗɗo hunjike hadiise guluuji 100. Miɗo ndaara ɗoo Musnad Ahmad bin Hanbal, sabu makko. Goɗɗo hunjike hadiise guluuji 100. Hadiise. O hoyɗi Nelaaɗo. O wi Nelaaɗo, mi hoyɗi lan, mi hoyɗii ɗoo, lan mi lan hunji hadiise mon guluuji 100. Nelaaɗo maaki, naɓanii seeɗa e majji. O fuɗɗiri tun ɓe maaki accirni. Ɓe maaki ɗin ɗi hunjiɗaa ɗon, ɗi mi wowli ton ɗin, ko ɗi 10. Allah. Ɗi mi wowli ton ɗin, taa ko mi wowli ko 10. Lutti ko mi wowlina. Naam. Qul, wi'uɓe hiya ɗum, ko lewru ndun watta ɗum non kon, ko anndingol en honɗun, mawaaqiitu linnaas. Ko hollugol en, anndingol en lewru lanni, lewru no fuɗɗaade, ko waqutu. Ɓer no waawiren kontirde. Li ta'lamu adada siniina wal hisaabi. Si tawi ɗum ɗon alaa, weetanii ɓe alaa, fuɗɗagol lewru, ɗum alaa, waɗa, en waawataa waɗude kontoore, en anndataa lewru ndun ko ɗum ɗoo, maa balɗe ɗen ko ɗum ɗoo, maa ñalɗe, maa jonte ɗen ko ɗum ɗoo, maa duuɓi ɗin ko ɗum ɗoo. O wi'i ko mawaaqiitu linnaasi wal hajji, e ka anndiroyon lewru haanaandu hajjeede ndun hewti, kaariiru feƴƴi, kaariiru ari, kaariiru feƴƴi, parce que ko lewru wooturu woni yiltondirde ɗum. Kono ɗum waɗanaa inɗe 12. Wa laysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Dewal ngal kadi tawaaka ardanɗo cuuɗi ɗin ka ɓaawo cuuɗi. Ko naatirgol ka ɓaawo suudu. Naatirgol ka ɓaawo suudu. Na, yani, hara naa ka dambugal. Parce que ko inni ko waatul buyuta min abwaabiha ka. Arde ka dame. Arduɗo non ka ɓaawo suudu, anndi hara naa e damal o ardi. Honno si naatirta? Ardi ka ɓaawo suudu, damal alaa ton. Hono naatirta? Ɓe inni wo Arabu no woono yittude ɓaawo ton, tufa ɗon naata. Laa. Sa tufi sara woni damal. Sa tufi seede mum Allah daali wa futihati sama'u fa kanat. Sa tufi ara woni damal. Ko honɗum o faalama yeetaade? Wonaa suudu. Ko bi maana diina kan, sa faalaka faamude, ardanayka ka dambugal. Ko Nelaaɗo non wonno dambugal diina kan e fewndo maɓɓe. Feƴƴugol Nelaaɗo on, ko wasiyeeɓe Nelaaɗo ɓen woni dambuɗe diina kan. Sa naatay ton, faamaa ton, ko maa arda ka dama. Ko ɗum si ɓe maaki hadiise pottanaaɗo, "Ana madinatul ilmi, wa Aliyun Baabuha. Ko ngal damal ɓe faandi, seedee mun ka Bani Israila to, wadkhulul baaba sujjadan, wadkhulul baaba. Naatugol e suudu, no hatonjini yo goɗɗo wi'i rew ka damal, ka aɗa waawi naatde amma ka damal rewɗaa. Si hara ko damal maadi wowlaa fii mun, na damal maadi. Kinaaya no faamiren. Na? Iwi ɗum ko ka tashri'i, sina ɗum ɗum ara la maana la. Eey. Si tawi ko woni ɗo ni jooni, woni ka suudu ton, naatiron non ka damal. So wolani ɗum goɗɗo fewndo, on ti dartoto lanndo goɗɗum ka. Ko bi maana, ko ka shari'a Allah faala ma yeetaade. Shari'a diina kan, ko ma rewanaaka ka dambugal makka. Ɗen dame non, dame diina kan, ɗum na min watta ɗum hoore an damal, na an watta ɗum hoore ba, ko Allah waɗata oo ɗoo ko, o ko damal diina ni. Ko ma naatire ɗon, si yewte ka, raɓɓete ko hen ɗe. Faami ka? Ko ɗen dame o faandi ɗum. Wattaqullaha, hulon Allah, hara on ronkaali naatirde ka duwaɗon naatirde ɗon, naatiron ka duwaɗon naatirde ɗon, la'allakum, pellet, si on naatiri ɗon, tuflihun. On malete. Très simple. La'alla Qur'aana on fof na wonno. Ko la'alla ko so an goɗɗo yewtude haala arabu ne, a inni mo la'alla, ɗum woni wiɗa. E français inna peut-être, wonno, gasa. Telen Allah, Allah si inni la'alla, ma o inni sawfa, anndu ko pellet. Wa qatilu, haɓon non fi sabilillah, fii laawol Allah ngol, haɓee ɗum ɗon. An e ɓeyngu ma haɓee fii yo rew Allah, an e ɓiɓɓe ma ɓen haɓee fii yo rew Allah, an e kawtal ma ngal haɓee fii ɗum. Na yo on weldu e hoore Allah no yeddeede. Qatilu fi sabilillah. Alladina yuqatilunakum, ɓen haɓa on ɓen, na ƴeɗɗo ka ko suuti ma ɗum haɓu ma fii diina. Si ɓeyngu ma watti addude ko a faalaaka ka suudu, on no haɓude ma ka. Si ɓiɗɗo ma watti addude ko diina kan faalaaka ka suudu ma, remo haɓude ma. Ko ɗon fuɗɗi taw, ko ka nder suudu. Bal wurin na hay ton taw, ko hoore ma. Wonki an e wonki ma fi tawa soto haɓude. Hara wallahi ko si faala, parce que wonki kin ko faala o, ko ko Allah faalaaka kon tun. Naam, la wala ta'tadu. Ko sa iwi non ka wonki ma, ari ka ɓeynguure ma, a yalti. Yaha non e hedditiiɓe, immotooɓe contre diina ɓen, ko ɓen duwa immeede contre diina. Wonaa yo on jaggi. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ɗum Allah yiɗaa jaggitooɓe ɓen, yani tooñooɓe ɓen. Waqtuluhum. Haɓee ɓen jaggitooɓe tooña ka diina ɗoo, haysu saqiftumuhum. Nokku woo ka tawɗon ɓe. Haɓee ɓe, yani si ɓe ɗaɓɓiti on, o yetto yeeso ga, hay si ko ka juulirde ɓe haɓi en, ko ka juulirde yottotoɗen. Ko waɗi julɓe ɓen no, hara ko lislaam on ɓe woni e jiwndande, ko ɓe wona ka nder lislaam ɓen ɓe duwa haɓde. Na wonɓe ka nder lislaam ɓen duwa haɓde. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Yaltinee ɓe nokku ka ɓe yaltini on. Maanaaji mun no yaaji haa moƴƴa, anndi ko aayeeje jihaadi ɗen ni. Sen ndaari ka kene ɗo inni yaltinee ɓe ka ɓe yaltini on wano jooni. Ɓe yaltini on e ngoo hoɗo ɗo, so ngari yaltinee ɓe. Nelaaɗo sina ñande fattu Makka ka ɓe rantano ɓe yaltinee Makka yan o, ɓay kamɓe yaltinnooɓe. Ka. Onon on naati ka nder diina. Ɓe immike fii yo ɓe yaltin on ka nder diina. Won ton ka keeferankaaku. Wakkilee yaltinon ɓe onon ka keeferankaaku, ɓe tawta on ka diina. En mbasi faamike. Sinaa ɗum Nelaaɗo yaltinayno ɓe e Makka ɓay ko kamɓe yaltinnooɓe ka. Si ko cuuɗi faandanoo. Ɓe maaki wal fitnat, ko tabitugol keeferankaaku ngun e sirku on, tabitugol ɗum ɗon, ashaddu ɓuri tiiɗude ka Allah, ɓuri hulɓinaade, minal qatli, si naɓɓidi yo julɗo on wakkilo waree, hara keeferankaaku ngun tabitaali wano ko Imaamu Husayni waɗi kon. Wakkilo wareede nden fii yo kalimatullaahi on tabitu. On ɗon neɗɗo ɗum non haani waɗeede. So wareede maɓɓe nden woni sabu battinde fii yo haqiiqaaji diina kan buy, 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 buy feeñi. Sinno hara ɗum waɗaano, lislaamu o yaano haa waawa no christianisme min, hara mo bee kañum moƴƴinanta hoore mum no rewirta Allah no faalira o, hara ɓee ɗoo juulata. Yani, yaha tawa ko hara no wayi waɗ comme ɗum ɗon, direct, kono waawi no. A tawi no alaa direction, mara qaayida, alaa won hikkoto yeeso wiya ko oɗo ni. Kono ko sawra mo ɓe waɗi ɗon on, ko on ɗon woni sabu ko heli ko e keeferankaaku fof ko dunoowo ngun, Islaamu laaɓuɗo on heɓi no ɓantira hoore. Wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fi. Taw haɓuɓe ɗon, parce que hari ɓe watti attaquude julɓe ɓen ɗon. Allah daali wa taw haɓuɓe ɗon non haa si ɓe, kamɓe si ɓe jaggiti. Ɓay toujours, Islaamu jaɓataa attaquugol, Islaamu ko yo défendre. Fa in qataluukum faqtuluuhum. Ko ɗum fa in qataluukum. Ko si kamɓe ɓe haɓi on. Ko ɗum waɗi ka harbul jamali, Kadi yumma Aisha en Sayyidina Ali waɗoyno hare on Irak. Ɓay ɓe darike, ranji ɗin ɗi darike. Imam Ali maakuno onon ɓe mi wondi ɓen. Wota on atto. On anndi Imam Ali ƴettuno wano hannde. Hiɓe waɗde yewtere débat. Ɓe inni ɓay onon ɗon, onon jokkuɓe debbo on. Hiɗon felliti ko onon jogii goonga. Miɗo faalaa yo on yaltu e kene. Deftere Allah nde wona hakkunde men yewte. Mo bee men annda hombo jogii bonnere, hombo jogii tooñe, hombo jogii goonga. Ɓe yani yumma Aisha, ko on seeno non Imam Ali maako ɗo. Waɗo deftere Allah nden hakkunde mon, ko nde Nelaaɗo acciri on. Ɓe maaki ɗo hakkillaaji. Imam Ali noddi ɓe maaki Talha, Zubayr, onon ɗiɗo aree. Yewtiren deftere Allah nden. Annden ko hombo e meɗen tooñi, ko hombo e meɗen jaggite hoore oya. O yahata balɗe tati, Imam Ali noddude yewtere, yo yewte. Fii gere waɗi. Ɓe maaki ko tuma tawi ɓe liɓii ɗiɗo e meɗen, maa tato e meɗen. Haray en anndii ɓe jaggiti e hoore men si yotto ɗo. Wonaa en accude en. Ɓay ranji ɗin darike, ɓeya fampino tato e wonɓe ka ran Sayyidina Aliya. Ɓe yani, maayi. Si ɓe jonni autorisation yottagol. Wiyete harbul Jamal. Jihaadi ndi jaɓataake wonde fii mum gas. Lannda fii mum, non, non, terto ɗon, terto ɗon, woltaake. Ɗum ko Irak wanni. Harbul Jamal. Si yimɓe ɗo piiri, o ayni ka filtano goɗɗo. Ɓen piiri enen ɓe ayni kono nayawol no goɗɗo koy. Hara ko nooni. Hara a faamanay ɗon hoore ma nooni. Ceernoojo goo, ɓay Allah danndii ɓalli men ɗin e mum. Na? Ceernoojo goo no wi'i, o ɓaawo Allah sorti en e mum, danndii ɓanndu men ɗum. Ko oya wi'no ɗum. Oɗo on ko Imam Abu Hanifa. Hanifa. O inni wo ɓay Allah laɓɓinii ɓalli men ɗin e mum, laɓɓinen ɓernde men ɗen e mum. Allah laɓɓinno non ɓalli men ɗin hakkunde Yuusufa e musiɓɓe mum ɓen. En tawanooka ko Yuusufa wonaa koloyru, kono alaa e wolde. Allah laɓɓinno ɓalli men ɗin ko wannoo Badiri kon. Ka Aba Jahali waraa ɗon. Allah laɓɓinno ɓalli men ɗin ka Hamja waraa. En alaa e fillaade. Qur'aana wi'i, "Naqussu alayka ahsanal qasas." Ɗum ɗon, Qur'aana wowluɗo, na en fillo. Ɗum ko haala tun, ko anngal anndude ko wowle. Ko waɗi ko na e wowle. Jooni, ko waɗi kon hakkunde annabaaɓe ɓen, e ko waɗi hakkunde ɓeynguuli annabi, e ko annabi e ɓeyngu mum. Si alaa ko tigi, tigi, tigi ɓeyngu annabaajo on. Ɓeyngu annabaajo on, annabi Luutu. Ko annabaajo ka? Ɓeyngu makko. Mo wondi on ka nder suudu. Fayen Qur'aana yettaaki annabi Luutu, annabi Luutu ƴettuno ɗiɗo. Ma annabi Nuuhu ƴettuno ɗiɗo. Ko imra'ata Nuuhin wa imra'ata Luutin kanata tahta abdayni min ibadina salihayni fa khanatahuma. Qur'aana wi'i ɓe janfii ɓe. Ko enen ko en innu ɓe janfaaki ɓe, ɗum wonata en gomɗini. Ɗum woni kinaaya. Jooni si sahaaba waɗii bonnere, ko en innu enen ɓe moƴƴini. Qur'aana yeeto e ɓeyngu annabi bonni. Enen kadi wi'en o bonni. Qur'aana inna en sahaabaajo bonni. Inna o, on non bonnaali. Hara en yeddu Allah ka e jam. Qur'aana wi'i, "Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum." Allah no anndi ɗon janfaade hoore mon. Ko en inno o e ɓe alaa janfaade. Ko ɗum tampini haa wi'ɓe Nelaaɗo no ñirɓini yeeso bunɗo, fii yewtidugol e keeferi. Tawi ɗon ko sahaabaajo gon ñirɓini. Kono wi'ude makko Nelaaɗo ñirɓini ɓuri moƴƴude e hoyde, idii wi'ude makko sahaabaajo. Aray, o, rafidiyyu, rafida. Yani na yawol ko Qur'aana wowli kon. Ɗum faami. Ka Badri ɗa, ɓay ɗiɗo ɓe adii ɓe immaade ɓen fof, ɓe wowli ɓe moƴƴini. Ii, kono Bukhari. Fa kallama fulanun fa ahsana kalama. Fa ghadiba an-nabi. Kadi. O wowli o moƴƴi, Nelaaɗo tikki. Oɗo wowli moƴƴi, Nelaaɗo tikki. Ko Miqdaadi. Kadi la moƴƴa. Siyasa on no wulɓini Banu Umayya reesi so e nder l'islam. Ɓay ko Banu Umayya moƴƴini ɗum fof. Goɗɗo jomba rewɓe 300. Wi'a on bonnaali fes. Allah non no wi'i, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida." Ka ayre Qur'aana ko enen tun arani. Goɗɗo jomba rewɓe 300. Defte taarika ɗe winda ɗum wowla, kono sa wowli ɗum hannde. No wulɓini. Awa tanaa ila. No wulɓini moƴƴa. Kono non ko Qur'aana wowli kon, on ti wowlay. Qur'aana si waccii goɗɗo, e si ko en janngude, en waccay mo. Si Qur'aana aybinii goɗɗo, si ko en janngude, en aybinay mo. Kono Qur'aana si aybinii goɗɗo, en waccii mo, en inni ko enen Allah wondi. Ɗum no wuwi. Na ɗum tabbinno en ɗo haa ɓe inni tabba juulitaake. Juuliray tabba. Allah huɗa goɗɗo, tabbat yada abi lahabin wa tabba, inna subhanallah. Ngo wolta ɗum. Hara kan Allah woni ka kan abi lahabin. Taxi, si Allah aybini goɗɗo a waccii mo, annde na en Allah wondi. Ko problème wonna ɗum. Ko Qur'aanaare nden jokketen. Si nde wowlii, nde wi'i o ko moƴƴuɗo, wi'en ko moƴƴo. Si nde wi'i o ko bonɗo, wi'en ko bonɗo. Qur'aana yeetike naafiqiiɓe ɓen no wondunoo e Nelaaɗo, ɓe juuliday, ɓe hooriday. Sahih Muslim, Nelaaɗo maaki, "Inna fi ashaabi 12 munafiqan." Sahih Muslim. Nelaaɗo maaki no ka sahaabaaɓe an ɗo 12 naafiqiiɓe. Ɓe maaki, "Samaniyatun minhum la yadkhuluna aljanna." Njeetaton to ɓe naata aljanna. Enen non ko yewi kullu radiyallahu anhu ajma'in. Hay ɓe naata aljanna ɓe. Nelaaɗo maaki darngal mi aroyay, mi ɓadoo ka weendu. On faami? Ɓe maaki rijalun minkum. Ɓe fewtondiri, ko mo katabina o worɓe goo onon ɗoo. On aroyay haa takko am mi wi'a halumma are ga. Malaykaaji ɗin wi'a halumma arde ga. Minna ayna? Ɓe inna ilan naar. Ka yiite. Minna ashaabi? Malaykaaɓe wi'a la tadri ma ahdathu ba'dak. Nelaaɗo maaki ko menen wondunoo. Malaykaaɓe wi'a anndaa ko fuɗɗitino ɓaawo ma. An ko yayi mi fuɗɗo fuɗɗitanooki. Yani fenne Nelaaɗo on. Abasa wa tawalla. Nelaaɗo no ñirɓinii fii bunɗo no ari, no faalaa silmude. Qur'aana yeetoo Nelaaɗo, "Wa a'rid anil mushrikina." Ɗuuro sirkooɓe ɓen. Nelaaɗo acca ɗuuragol sirkooɓe ɓen, ɗuuro julɓe ɓen. Hakkil jaɓii ɗum. "Wa innaka la ala khuluqin azim." An Muhammad, ɗa mari jikku moƴƴo. Kono a ñirɓinanto bunɗo. No selli. Annabi Iisaa yubri'ul akmaha. Kanko wurtinay bunɓe ɓen. C'est pas possible. Na yi janngu Qur'aana on wi'e ko ɗum si Imaam Ali maaki, "La taqisul haqqa bir rijali." Ka ƴettu goonga kam meesiran e gorko. Mi innama tun ko kaari ne, a ko goonga. La, na kanko woni goonga. Ko si mo jokki goonga. Ka, ɗum problème on woni. Awa ɗum si tawi en janngay Qur'aanaare nden, en janngay no laawi boy. Yewten ko nde yewti kon direct. Kono si Qur'aana wi'i kaari bonni, wi'en o woyo moƴƴini, wi'en Qur'aana inna kaari moƴƴini, wi'en on ɗon moƴƴinaali. Haray Qur'aana on ne janngude, haray woni ko Allah wi ko yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Tan si konngol ngol, konngol wowli kon. Moƴƴana en, wattana ila moƴƴa. Naam. Ko on wiyetee Mughirata bun Su'bata. Mughirata bun Su'bata. Deftere no wiyee Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba. Ibn al-Asir, sunnayankeejo kelɗuɗo winde nde. Gila o maayi heɓi duuɓi 800 e ko fawi hikka. On winduɗo nde. Na hanki dey. Inde ka suudu an ɗo non kadi. 300, o resuno ɗum. Nanda non kono no geddi so jombo e accita, jombo accita, jombo accita. Kono non kadi tahassana 300 imra. Wa qila 1000. Woɓɓe yurin ko 1000. No windi ɗon. Kono on kadi ko wimo ko moƴƴo. Sumrata bun Jundub, hirsunooɗo 40 sahaaba wuldiɓe Qur'aana, ɓinndi gooto. 40 sahaaba, minal muhajirina wal ansar. Yo Allah wacci ɓen. Al muhajirina wal ansar, o hirsi 40 bimbi law law. Himo laami laamu Banu Umayya. Ko e wi Sumrata kadi radiyallahu anhu. Allah yeeto e man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam. Wara sahaabaajo muhaajiro ma ansaar hunjude Qur'aana. Wi'a warɗo mon ko moƴƴo. Hadise Samurata no ka, ko Muktarul Hadis. Ɗum heewi. Sumrata bun Jundubi, ko fijiri fiyo ngara o lutti. Na bonnere non, ɗum kontaaka bonnere. Koye watta ila moƴƴa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wiɗen, wa qatiluhum, Allah daali haɓee ɓe, hatta la takuna fitna. Haa nde tawata nambara on, sirku on, e keeferankaaku ngun, wonaa ɗum ɗon tabitata, naa ɗum ɗon laatoto. Wa yakuna diinu lillah, diina kan ka tabitana Allah fek, hara goɗɗo goo rewataake ton sinaa kanko. Ɗum woni Islaam. Fa in intahaw, si kamɓe ɗaɓɓitooɓe ɓen ɓe acciti, ɓe acci ɗaɓɓitugol ɗon, fala udwan. Onon kadi o jaggitata, ko ɗum wiyetee julɗo. Julɗo wonaa yahoowo tawa yimɓe ɓe ɗaɓɓitaali mo, o wara ɓe. Hein? Qur'aana ko no wi'i ɗoo ka, fala ta'tadu, taw jaggitu, accee ɗaɓɓite ɗon si yotto ɗon. Ko fa man i'tada alaykum ka, fa'tadu alayhi bi misli. Ɗum kadi ko bi misli. Ko bi misli. Fala udwana illa ala zalimin. Tooñooɓe ɓen tun hannde kadi yanetee e mum. Ɓe tooñataa ɓen ɗuman duwaaka. Ash-shahrul haramu bish-shahril haram. So on attaquaama ka lebbi hurumji, ko ka lebbi hurumji yottoto ɗon. Wal hurumat qisas. Lebbi hurumji ɗin fof, il faut majji yottoto e majji. Ko ayi aya on ari ɗo, "Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli." Yer, yani yer ko o waɗi kon. Yer ko o waɗi kon. Na ya waɗi ɓuri ɗum. Ɗum waɗi no hurɓini. Wattaqullaha, hulon Allah e ɓeyditugol ko ya waɗi kon. Ko ɓe ko waɗi kon, waɗee ɗum. Ceerno. Wa ma yulaqqaha illa alladhina, wa ma yulaqqaha illa zu. Billahi, ɗum ɗo. Ñande Abdurrahman ibn Muljim alayhi la'na, ñande o soppi Imam Ali. Ɓay o soppi ɓe e suumayee, wano ni. O nanngaama. Soppi ɓe ka hoore, direct. O nanngaama, hakkille maɓɓe ɗen bonaali, ɓe maaki, "Jogitee mo. Okkoren mo o ñaama, o yara. Si mi ndikki, min anndi si yottoto, si mi accay ɗum. Si mi ndikkaali, waɗee mo ko o waɗimmi kon net." Oɗon ɓe yewti haa ɓe maaki, "Fuzutu bi Rabbil Kaaba. Mi malaama, mi woondirii Jom Suudu Kaaba." Hino Nelaaɗo e Annabaaɓe ɓe ngari, ɓe fonti ɗum. Allah okken nden timmoode. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Anndon ɗo Allah kanko e hulooɓe Allah ɓen wondi. Wa anfiqu fi sabilillah. Dépensez fii Allah, fii yo laawol Allah ngol tabitu, waɗon ɗum jawle mon ɗen. Na yo ndaaru milliardji mon ɗin dollar, darnon hôtelji ka Porto ara loosa fii yo heɓu dollar e euro. Wa anfiqu fi sabilillah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Taw naadu hoore mon ka halkotoɗon. Hay ko ñaamataa kon, ko ya ndaaru ko annda yaada e wonkii maa kin kon. Ndaara ko tata hisina diina maa kon kon. Hala ko en ɓuri façon, no woodi maana, no woodi maati. Hala ko e yaasiijo on ko jukkingol ɓanndu ɗum. Hala ko e nderjo on ko bonnata, bonnugol diina kan. Ñande Nelaaɗo yeetino Sayyidina Ali ko wareteeɗo, ɓe maaki, "A waroyte. Goɗɗo soppoyte ɗo." Ɓe nangi hokkunde nden e daande, ɓe maaki, "Goɗɗo senndindiroyay ɗo." Si Sayyidina Ali ko lanndinoo ɗon ko ala salamatin min diini, kono hara diinan kan non si, ɓe maaki ni, en kan non maaki non, ko diina kan non si. Wi'ɗen, wa ahsinu, moƴƴinon ka wondi, moƴƴinon hakkunde mon e yimɓe ɓe, moƴƴinon hakkunde mon e Allah, moƴƴinon hakkunde mon e ɓeynguure mon ndi. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah no yiɗi ɓee ɗoo. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Timminon hajju on, umra on kadi hara ko fii Allah, hara naa fii a inni alaaji en. Hoyino. Ye, goreejo an hajjoyɗo wani, nodda ɓiɓɓe mum ɓen, si mi hajjoyaali ko arata ɗoo, haray mi du'aaki. Hannde goreeɓe am ɓen ko min tun hajjoyaali. Ɓiɓɓe ɓen, on kondira rewa kore e payanɗe. Si hajjoyaali. O hajjoyaali hajju Allah on. Parce que hajju Allah on ko man istata'a. Ka. Man istata'a ilayhi sabila. Ko ɗum Qur'aana wi'i ma. Wonaa yaɓiiji goɗɗo yaha hajjoya. Salam. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Nane dey, fii Allah. Ɓen lanndaaki wi'eede alhaaj. Alhaaj ko senndirgol ma an e Makkayankooɓe ɓen. Yani ko hoɓɓe ɓen, hino hoɓɓe ɓen. An non a wakkili wonde Makka koɗo, ara ka ma wona koɗo. Ƴetta karewol ngol yaada e programme, kanko e l'islam ngol hawta fus. Karewol ngol e l'islam hawta fus. Karewol ngol no wayi kesiiru ɗoo. Ko ko Arabu jippotoo. Fii ta henndu naɓu tun. Ɗum kun, parce que ɗum disan. Kun disan, kun aldaa e l'islam programme. Ngol karewol aldaa e l'islam, ɗum ko conci Arabu ma. Wano keterru, ko ɓe mawɓe ɗa hippi ɗon. Ɗum, kala ka yiɗa ɗum e hoore goɗɗo, anndu ko pullo Fuuta. Ka, est-ce que piyo men yimɓe ɓe yippota ko ɗi? Ñama kala ɓe yippota ko ɗi? Ko ɗum hakke na programme islam, ko ɓornateeri. Ndaare Saudiya kañum kadi. Wano ñande julde tun, artiste ɓe maɓɓe ɓen, ñande julde, e artiste ɓen no yima. Hare ko yimɓe, ko yimɓe waɗi ɗin kareeji. Nelaaɗo accaano karewol. Nelaaɗo waɗaali karewol e hoore mum. Sahaabaajo waɗaali karewol e hoore mum. Taabiijo waɗaali karewol. Taabii, taabii waɗaali karewol. Haa taa Ibnu Taymiya waɗaali karewol e hoore mum. Ko meetelol ɓe anndi. Fuuta Jaloo ko ɗum tawnuɗen ton. Ko karewol. Gonga Seeku Amadu, min naali ma dey. Ko, kono mawɓe Fuuta aranɓe ɓen, Allah anndinɓe ko e Lislaam. Ko meetelol, ngol meetelol kan, na meetelol bolonda, ko meetelol Qur'aana. A hewtanay ngol, ka. Ko kantin ɗo, ka RDA ari ɗo, fuɗɗa janngeede naamu naamu. Meetelli watta hocceede. Kuma nagge una maaro. Ɓe jannga, ɓe haɓɓa hoore maa nde, ɓe jaara ɓe natte. Fii ta miijito ko ɓe ñaaman maa kon. Ɓaawo ɗo seeɗa hari ko meetelol Qur'aana. Karamokooɓe leydi tummbondira e ɓe lanndo ma, ɓe testa ma. Mo fiqi on ara keesona ma keesuuji fiqi, reponda o potto. Mo naawe sarfo on ara lanndo o potto. Mo bayaana on ko wiyetee kon e honno wiyetee lan oo ɗoo. Balaka on. On lanndo ma, al badi wal bayan, o lanndo ma ɗon kadi jaaboɗaa. Usul on ara. Istinbatul ahkam, o lanndo ma on ɗon ara. Mo tafsir on ara. Mo hadis on ara. Ɓen no oo ɗoo ko demetre. Ɗum woni ko ɗum lislaamu anndi. Si mo maayde kadi o surrete e addo. Kare on kun, waɗa ɗum ɗoni, ɗum ɗon. Alaa e programme nder ton. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Fa in uhsirtum, si on sakkaama non, on waawaali hewtoyde ka hajju, waɗon no duwiraa non. Fa mastaysara minal hadyi. Haray hannde kadi, o hadiya ko duwanoɗon naɓude haa ka duwanaɓe ɗon hirse, no neworani on woo, hiɗon waawi mo hirsude. Hiɓon anniyee, ko fii ko wonoɗon e yahande kon, kono on sakkaama, on waawataa hewtoyde. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadya mahilla. Ko woni tun fembagol ngol hormino. Si fembagol ngol, hadiya on yahay ka duwa yaade ɗon si femboɗa. Ɗum ɗo ko damal hajju ni, o kadi ko fiqhu. En aranay mo, inchallah. Faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin. Si tawi woni beri tun femboɗa, goɗɗum no ka hoore ma ko tampin ma, kuje ma teddi e ko nandi e sugu mum. Ma aɗa mari nawnaare, il faut femboɗa. Haray ko ya sottor korka. Ma ɗum waɗa sadaka. Ma ɗum hirsa goɗɗum. Coggu ko fembiɗa kon. Fa iza amintum, si woni non haa on hoolike ko wulnoɗon kon iwi, faman tamatta'a bil umrati ilal hajj, naɓida umra on e hajju on. Famastaysara minal hadyi, ɗo kan no newran ma o e ko duwaɗa waɗde hadiya kon. Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin, si tawi newaaki hoora balɗe tati, fil hajji wa sab'atin iza raja'tum, e sa arti hoora balɗe jeeɗiɗi, tilka asharatun kamila. Ɗiɗo woni 10 timmuɗi. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil harami, ko mo tawata yimɓe mum alaa ton, ɗum ko enen yahooɓe ɓen. Wattaqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Hulon Allah, annditon Allah ko sattuɗo lette. E darto ɗo kay naɓay go sengo ɗon. Na? E waawi daraade ɗo ka. Janngo ƴetten alhajju ashhurun ma'lumat. Tilka asharatun kamila. Abu Yazid al-Bastami nde naati ka katlikiiru. To, ɓe lanndii mo ko naadi mo ton. Ɓe addi kaafa. Ɓe lanndii mo keesonji 10. Tawi ko katliki ɓe 30 on nder ton, 300 on nder ton. Abu Yazid al-Bastami. Ɓe lanndii mo keeson 10, ɓe no jaabora ganndal naa ɗum ɓe waray mo. Ɓe wi'i ɗiɗi ko alaa tati. O wi'i, "Wa ja'alna al-layla wan-nahara ayatayni." Tati alaa ɗon. O wi'i, "Yo addan ɓe tati ko alaa nayi." O addi aaya on ka Yaasin, "Inna arsalna ilayhim isnayni fa kazzabuhuma fa azzazna bi thalithin." O wi'i ɓe, ɓe wi'i yo addu nayi ko alaa joyi. O addi defte ɗen, kutubul arba'a, at-Tawrata wal Injila wal Zabura wal Qur'an. Ɓe inni yo addu joyi ko alaa jeego. O inni salawatul khams, fawtuuji ɗin joyi. Ɓe inni yo addu jeego ko alaa jeeɗiɗi. O inni wo khalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam. Mawɗo on wi'i no woodi ko lutti. O inni ko lutti ɗon kon ko onon Allah fenni. Parce que ko wi'i ɗon o golli balɗe jeego, o fowtike ñande jeɗɗi, ko musi Yahuudu no inni e fowto yasewe. Allah non daali, "Wa ma massana min lughubi." No ɗon kana sakko men fowto. Ɓe wi'i jeeɗiɗi on, o wi'i ɗum ɗon ko ñalaaɗe ɗen e hawtude. Ɓe wi'i jeetati, o wi'i yahmilu arsha rabbika fawqa yawma idhin samaniya. Ɓe wi'i jeenayi on, inna arsalna Musa ila bi sitti ayatin ila Fir'awn. 10 on o addi o aaya, tilka asharatun kamila. Ɓe inni gasi en wayndiri, o inni miɗo mari question gooto. Ɓe inni bismillah. O inni an kadi mi lanndoriima ganndal, lanndoriima fii Allah, fewndo ka wonɗen ɗo, ma miftahil janna. Ko woni saabi aljanna on? Fewndo ka wonɗen ɗo, ni, hakkunde ma e Allah. Ndi ndaara e Tawreeta, ndaara e Linjiila, hara na waɗaade taariika. Amma sansaare ɗen. Mawɗo wi jaabataako. Kadi siɓɓe wi sa jaabaaki, mi waɗate. 300 ɗen jooɗi, kaafa no waali, o jaabike keeson 10. O lanndo ma gooto, wi'a jaabataako. O inni si mi jaabike en perda, ɓe inni en perda. Ɓe inni jaabo, o wi, fewndo ɗo miftahul janna, saabi aljanna on. Ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ɓen ɗon fof waɗi ɗum, kamɓe e Abu Yazid ɓe yalti. Ko ɗum wiyetee waɗugol jihaad. Na argol naada ɗo bombule wara ɓen ɗo. Ko jooni non 300 julɓe heɓi ɓe. Ko ɗo sella daali, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikma." Noddir ka laawol Allah faamu. Wal maw'izatil hasana. E waajuuji moƴƴuɗi. Si a noddirii no yimɓe ngara. Yimɓe ɓen faameteeje. So a tawi goɗɗo directement wiya fenee. Ɗum on faamondiray. Enen e julde noon, so tawi woni mawɓe